Bira, ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, rind a? To wes bî. Ma na dewe kotî mi ta? Namê na dewe? Ya Badran o. Badran o? He. Ti tene sena ro? Ez kan sor. Ana dewe de tever wa? Na dewe. Na dewe ra. Çi kar kena dewe de? Dewe de mal esto, qayt mal bo. Qayt mal bena. He. Kalyo mal la. Mal la yena, kena. Durumu tu rind o dewe de, çefê tu, hewa xo rind o, ca xo berz o. Hewa xo rind o valla, ca xo rind o. He. Ay ka zu şelale ma esto, xo rê şêrî cikîme. Awo cor de yena bîme rêt. He, zaf rind. Namê tu xêr çik o? Doğan o. Doğan o. Na dewe wa nîyo? Anlı şanlı. Ha. Kudik ama qay ez tersun to ra vun ha. Kudik ama, roman Jessica fide. Mormek tersen. Heya. Jessica, sus. Bak, no mormek tersen. Namê xo çik o? Jessica wa. Jessica wa. Namê to no paqiz gena? Namê karê mi rindek o. He. Zal o. Mert Can esto. Çaycı Hüseyin esto. Hey. Hawt tenê, para zaf nîyo. Tu namê rind nîye pa. De bota şêre, de bota şêre. Tamam, terseno, terseno. Tamam, ver. Wey baba, qurbanê cîranê to. Ne, sebî, sebî. He. Ma rê nê, nê. Wey ya. Na kamcî, na kamcî? Na pamuxa. Pamuxa. Ya baba, qurbanê cîranê. Singê mi rindek. No kî yal kan. He. Ne, kure kure. Ya. He, he. Sondane donî. He, lapa vezena, ne? He. Hey, hawt tenê da. Hawt tenê ya, maşallah, xeyr ya. Înşallah. Ama heş meş tewra estê? Hiç zaf. Tabii gena. Hake, kutikê mi ke mebe, heş yenî zerre çêtir ma wenî. Wey. Zaf. Kente qurmuş kerda heş. Ha, vergî kî estê? Vergî jî emser gos seytan çinî. Ha, ha. Verî lîlî tu zaf zî has. Na lîlî zaf vera ez tor bîyas. A, tey bole kira. Wey, Heq mekero. Çira? Nêdana? Domananê xo nêdon kî. Lîlî zaf cana yaxin a. Hacı ko zaf ver çi verdi. Güzel merak diyor. Her çaycı o tersen zaf lewe yaklaşma. Çaycı her kes de ne sono lewnan dest ra çıkar. Ha. Bir zaneno. Hacık dine la o. Dine la. No, no, her bu tersen o. Meterse, meterse ya. Domananê mi ra meterse. Bira kuyum ya, bira baba. Ya xur kay kena. Zor, zor, zor. Tanı keni zanı. Hey ya, ha, ha, ha. Kay kena, ha. Ez bes. Mustafa Kemal Atatürk. Oya qurban ey. Herifleri. Herifleri tersen, tersen o. Ez kanya kotî şanî mi dima ya. Dima yena, ha, ya. Zaf pîyo xo rast ke. Xo rê, xo geçindirmiş ko. Rind kena, zaf rind kena. Tu qey tera nişîya Îstanbul ya, qurbetîye? Zaf zaf yanî. Yanî peynî bazna dewe de doğmuş, ben sana dewe. Bile peyser ama yanî. Ay, peyser. Ne axur viraştî. He. He. Ay, uca de ki şîn su. He, he. Ara zor ki vakti yok. Ya. Ha, bîyale de şekil, bîya wisk şîya, ne? Xeylê, xeylê serra xo estê. Xeylê serra xo estê ama. Ha? Xeylê serra xo estê vun. Serra xo estê. Însan ki beno wisk, însan wisk nêbeno. Sana dewarê sarî se kena, 100 yaşında, 90 yaşında millet estê, ma de çin. Ha, kes nêmendo, nîyo? Pêro şîyo qurbetîye. Şîyo, nêdî, qurbetîye nîyamê. Ya, ama kar ne var? Bon kul di qat pîka. Ha. Lili me qada tu çu. No lay tersen. Tamam, mi vey nêkere to, yanî kişi. Ya sadaka bibe, ya no xora kişi, domanım karşı kişi. Ama tu tersena diye. Domanım ay hayat. Hawt tenî estê. Hava nêjê de saxlemîş kero. Hanî pesewe kuş uçurmuş nêken. Pero çinîya sefîne, ses. Dî dewe. Bereden ya weli bestene. He. Harne kuştene. Cenî, cenî, kokun. Orta dewe, cenî, orta dewe. He, ya. Ha, kul pay. Lele qurbanê cigeranê to. Pêralojî, bomba pêrî, ne pêralojî. Eserler, eserler. Tarîh eser. Budur. Vey nêkena rê dest xo qaf kena ka, lîlê zaf rindek a, Mustafa. Lê kam zî ki jêder a. Bana jê bino ama. O çaycı yok, o. Çaycı yok. Qurbanê binê linganê dî, yanî, her linga xo de ne. Lafa da zero. Yanî günleri karşı var, çaycı ne var? Çaycı. Ha. O camı, aramı çekip onda. Mehmet Mustafa soruyor. Çaycı. Biri ne yapmadım ama. Pîyê xo ra zaf hes. Çaycı. Bez qurbanê cigeranê. Lili. Korkuyor, korkuyor, amca korkuyor ha. Her tersen ters. He, he, tamam. Ha, ez ni bon de bu yanî ha. Daha da bu ya. Ana oda de bu yanî. Daha da ne? He. Na mala kulî bon ma. He. Zalo, ero tersen, tersen, qurbanê to bî tersen, ha, zaf tersen. Metersin, lek, metersin. Buna da şey yok. Çaycı. Metersin, metersin. İnsan kardeş kapıyı yalar ha. İki eğlence. He, ilk. Hadi çef ken, kay kenî. He. Rind. Gena. Tunca yena lo mi. Çe sultana. Her şey, qurbanê to bî ra. Guna, gun çiskane. Hey. Tamam. Hadi gidin. Hadi. Bu da şey, bu da şey. Hadi bu da şey, tu layık tersen, hadi. Hadi. Hadi şimdi. Hadi şimdi. Hadi, tora mi ver kuy metersen. Oh. Ne domanê mi zaf sefîl a. Xo ra pisirxay. Raşt, raşt, raşt. Ez ki doman bîm, ez goskarî tera. Zana uza ra yena, tersimo uza ra yena. Ha ya, to ra vor, sada ki domanê mi jîrê bi, dinya çarê xo de no, domanê mi hînke baqil ê. Teşekkür. Zaf baqil. Ha, tanıkena, tanıkena ez tersim, işte ez tersim. He. Ters, axir terî ters ben. Ya, normal. Ters git lazım. Kaç tane? Çand çê nika na dewe de siz? Valla na çê, 35 çê bî nika, xora çar çê mendî. Çar çê mendî, ya. Zimistanî ma di çê maneyîne. Peki ra asma zimistanî de bena ra? Devamlı bena ya, mal mulê ma esto. Ha. İşte di çê mal mulê ma esto. Ya. Ya, o layko ke to dî, jü cenik esta, ya, sadece usar, usar yenî payîz sonî. Peki domanê qijkekî estê na dewe de? Na dewe de doman çin. Çin. Ez xêr dünya evî nêkotan. Yanî nika, tu qe nêzewejî ya? He ya. Domanê çin ê? Nê, nê. Yanî, se vajîme, vajîme 30-40 serra tepîya na dewe de kes nêmaneno. Hînî yo? Kes nêmaneno. Yanî domanê. Doman, yanî doman çin ê bî. E, genç kes nêmend ki doman, bak, kokum biyazî. He. Vinek yanî, vinek. Dewe. Pêr beno vindî sono, nîyo? E, beno vindî, şey var, vindî, ama ne olacak? Be, ma vazin. Peki sara ke Avrupa de peyser nêno dewe, bon mon nêvirazenê? Ya valla, na milete na dewe de, Avrupalî na dewe zaf cincî yê. Pembe eke xora ke îke mêrdî 200 TL pere kon qenê. Ew pembe zêde. Şey, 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 şey. Bir baba, bir baba rahat. Dana pere. Ma, şey, ez von. Çimkî mi ez bêra etka virazê, eke qeqenê ceneza xo ke ardî de zaf zê xo yeno, de gon kefen kenek. Nênî. Ma eşkî hîn bo. Hona Avrupalî ma ke mêrdî. Qeymîs nêbenê burê pembe, burê de pembe de. 200 kağıdı cêb xo ra vezon kok kenê. Tera savaş de. Vade mi heneno. He. Ta ceyran telefon esto dewe de nîyo? Wa tera problem çin o. Yok, cep telefonu est. He. Yanî telefon bîn bî ma kulî îptal kerdî. Ha, ya. Ev telefon se kîm. He, ya, raşt. Şimdi ez tey, çi de teyna ranî. He. Eke şan kut naw cebê mi de jû landik esto. Se qaryan do kun duvar rê. Tamam, hurza nişkine, ne o? Eke şike jê de bin çur. He. Demek ki. De rind beray kena. He. Rind qatê xo bibon. Valla zaf rind o. Amo dewe sima. Tu nas kerda, bînû sa. Ve to ikram kerî. Haq rajî bo, wes war be. Hata hîna tenê fideleme dewe de, dewa kane de. Amîn. He. Çi vana? Toa kî nêvo. Keşe selam nêrusnena tala. Ez xo kî selam, kesî çinî keşe selam birusnî. Kamî selam birusnî? He. Dana tu wes, dana dana. Ha. Tezekî tu yê ta? Tezekî mi. Zimistan vêsnena nîyo? Zimistan kolî vêsno, na usar vêsno. Bes, mi kul tezekî ra kum. He. Anka balkon mi de soba esta. Nîkî axurê mi. Nîkî axurê tu, ne? Gok esta, gok be, gok adime esta, rindek kapı bi. Baba qurbanê cîgeranê to bo. Henî, baba qurbanê cîgerî bo. Qişleka. He. Ma tever nêverdana? Ana qişleka. He. He. Ma tever nêrusnena? Ana ma xo dîna qişleka. He. He. Her daîm zerre der a? He. Her daîm zerre der, her waxt. Devamlı nîya zerre der a. Hele na girse bo ki şîruna. He. Hemen ke biyar na ver çiver vun da nêbeno. Kay kena sona, he, kena we. Yavaş yavaş. He. Bir tane bir ana. Ay, pisingim, çinî pisingim. Pisingim bu. Her bu Mehmet Mustafa yardım kar. Bir ara rebonz. Hala rindikî, rindikî. Wey, hala wey, şekir. Maşallah. Hala şekir. Sana xeyr etsin. Baba qurbanê cîgeranê to bo. Hey, tene, tene. Ya. Ya, xo rê anya. Tever ki bir nik, tever nuse, nik kergî ta. Hey. Kergî tek çiver de ma. Anı tek bahseme no be. Bir tane bahseme çiçeğimi, çiçeğimi. Hala peygamber to rê yardımcı bo. Ha. Ne bunu komple bahçe mi? Ha, bak domates vereceğim o zaman. Çek, çek, göster bana, çek. Sağ ol, ne? Hoca tu. Ha. Tabii ne kadar kuvanımız yok ya. Aynen öyle. Aynen öyle. Ap ma xêr. Xêr bi selamet, to xêr ama Hasan abi. Xêr. Çitur a, rind a? Haq razî olsun. Hele bir de dewe to rê tarîf kî. Ez kî von. Awza Dere Koyî ya, name newe Qirx Mêso. Pilemurîye, Tunceli'ye bağlı. He. Ayta Pindiga, Pilemurîye, Tunceli'ye rê bağlı yo. Aw cor dot Dere Koyî ya. Dere Koyî ya. Ha, awza Gobirge bîye. Ha, Dere Koyî ya. A kî Tunceli Pilemurî rê bağlı ya. Raa xo Mitî de sona. Heya. Ayta kî Buko. Buk. Buk dedeler. Ha, ka o hîrê çar çêy estê. Heya, heya. Uza kî uyo, ara sona, Birastiga, Tunceli daha sınır o. Sınır o, şindor o. Şindor o, Tunceli na heta oko. A uza kî Tilage, virende vatêne namo kan ra Tilage, nika Derebağ. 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 Namê virne. Ha, uza Erzingan rê bağlı yo. Na het Tunceli Pilemurî bağlı yo. Aw bînkî oko. Erdene. Erdene. Bu Erdene de zukê oko. Uza derya, yanî kam kî nîya vatêne kor sono, uza sağ vecîno. Evet. Ondan sonra Sirnas, ondan sonra Çağlayan, ondan sonra Mertekliye, ondan sonra sona Erzingan. Da, uza ma lazim nîyo xo de. Ana cêr verê ma de ke Kiştimo Newe. Kiştimo Newe. Yanî dewa min a, Mehmet Özdemir'in köyü. Ya. Ya, sata bîne ma uza ra amayme. Ha, uza karakol Tanyerî yo? Tanyerî ka, o Tanyerî yo, kanana ok de bî, gureto cêr. He. Karakol uza. A kî dewa ma wa, îşte Tanyerî îstasyonu bî. Virende millet amêne şîyêne. Ortam budur Hasan ağa. Haq razî bo. He. Wes û war be. Bese kena ma rê jû kilam vazerê. Kilamê nêzon îşte. Onu nêzon, nêzon. Jû vaze. Ya nêzon, eke bizanê, şuarê ro son nêzon. Haq razî bo, wes û war be. Rind qatê xo bimanê weşîye de. Rind ke ti gêrena, ninganê tu weş war be. Amana memleketê xo arzu kena. Haq to rê hoca weşîye bide, hoca bê so. Emegê xo ra bêrê şêrê. Haq razî. Ha, uçak kî coro sono. Haq razî bo, wes û war be. Şêro, heya. He. Misafirim var. Ali'nin İstanbul'da arkadaşı. Ben de şeye gittik. Sen bizi mi çekeceksin? Sizi de çekerim. Çek, he. Siz ne yapıyorsunuz orada? Tüpü, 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 elma topluyorlar. Tüpü, tüpü, tüpü. Neyse, onlar söylesin. Ya gel, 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 gel. Gel Hasan Bey. Arkadaşlar elma topluyorlar. Tunay Gıda'nın da reklamını yapar. Hollanda'dan mı geldi abi ya? Almanya'da. Almanya'da. Ha. Arkadaşlar öğlen istirahati yapmışlar Hasan Bey. Evet. Kolay gelsin. Burası iyi. He? Dedim Almanya mı iyi, bura mı iyi? Burası iyi, burası iyi. Burası havası güzel, doğal. Sıcak, sıcak. Gördün orayı da. Ora başka, o gittiğimiz yer başka. Tabii buranın daha doğal güzelliği. He, bahsettiğin ya. He, çok büyük burası, ta asfaltın oraya gidiyor. Allah Allah. Tabii, tabii. Xeylê, xeylê, xeylê girs. He? He. Ha, tamam, bizim şeyle konuşayım. Elmalar falan çek, sonra gel bizi çekersin. Ha, çeker veririz şeye. Elmaları bir çek. Afiyet olsun bacım. Afiyet olsun. Ha, gelmiş çalışıyorlar işte. Bak ne kadar toplamış Hasan Bey. Hasan Bey. Ha, hey, maşallah. Ya şey gibi yer daha. Oo, xeylê, xeylê. He. Bir turan ama işçi mi gurine? He. Kara tu ne o? Ne o? Kara tu ne o? Bu işi yapıyorsun. Bunun gibi iki misli de Eskiköy'de benim yerim var. Allah Allah. Üzüm bağı var, elmalık var. Ev orada var. Su problemi ma weste tewra. Biraz kıt. Biraz kıt. Devlet bir el atmadı buraya. Yani bir kanal. Ha, bak Fırat orada akıyor. He. Ama eski Erzurum yolunda verseydi, ne güzel arazi için bu ağaç bol suyunu etse daha verim verir. Daha verimli olur. Daha sular. Bak otlar yanmış. Evet. Hiçbir el atılmıyor. He. Ya. Peki, tu nî saw se kena? Mi rot nînû beni o meysu fabrikası var hani, Tunay Gıda diye. Götürüyorlar ya, bak ben bu kadar yeri 4000 liraya verdim. Bu da 50 kuruştan fabrikaya devrediyor. Çok ya. O ev de bizim. Bak görüyorsun şeyleri. He. Ha, buradan bir gir daha açık. Dur, dur, madem ki geldin. Ne, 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 tara, o ne olsun? Yo, yo, iyice gör. Orada görmez. Orada görmez, görmez. İyice sonuna kadar görmez. Oradan kapı da var, görüyorsun. Sayna. Ya güzelini geliyor hele bizimki al o ne? Ça, ne, dur, ne ki, ça, ya, şey, ne güzel, biz onu yemeyiz. Şey. Maşallah, kere top na say na ta. Tam macara yere geldin ha. Raş ver ağzı bu. Yok. Şöyle altını çek. Ha ya. Ey, pîra mi bin. Pîra mi var. Bunlar şeye gidiyor, meysu şeyine gidiyor. Şimdi bir de uzun vade olarak çek, onun için diyorum ben. Tamam. Burası ses alıyor mu şimdi şeyin? Alıyor, alıyor. Ses ver, ben canım. Burası Mehmet Özdemir'in bahçesi, Avcılar Köyü'nde. Sağ ol, kendim top. Ben orası ne? Ha, burada tam düz görürsün ha. Kara durun kere, he. Hasan Bey. Ya, no yun. He? Maşallah. Bak ne kadar büyük yer. Gördün işte, biz de bunlarla uğraşıyoruz. Ma rind kare tu kırmızı. Fakat rind kena. Tam para etmiyor. Devlet bu işe de el atmıyor. Bak, bak, bak ne kadar daha uzak. He. Gördün? Gördüm. Asfaltın oraya gidiyor tam. He, he. Biraz suyumuz kıt. Sen yüksek mercilere bildir de ki o Mehmet amcanın köyüne su vurun. He? Bak yok ki bir tane şunu bunu yani. İnşallah olur ya. İnşallah olur ya. Bize ön ayak olursun. He ya. He. Gördün ne kadar büyük yer. Gördüm, gördüm. He. Bu kadar işçi bayağı ekmek yiyor, para yiyor burada. Ya. Götür ver, nereye verirsen ver. Tamam, haklı hacı. Yok. Sesimi alıyor ha. Ben konuşturuyor, benim sesimi alıyor. Evet. Doğru var. Tamam, xêr. He. Abi xêr. He? Ma ve xêr. Ha, xêr ve selamet. Çutir a, weş a, rind a? Sağ olasın, teşekkür. Namê tu xêr çik o? Aziz o. Aziz o. He. Ma kotî na, namê na dewe çik o? Bura Xincerî. Xincerî ya. He. Tirkî de se vanê? Nigayê Nalukaya kî. Nalukaya ya. Dewe de se kena, durumê sima çitur o? İyi, sağ olasın. Hem mal naxir esto? Mal mul çin. Çin o? Ma çi wena, çi simena? Vallahi satın hepsini abi. Ha, pêro rot. He. Vay. Vallahi. Ma çi wena, çi simena dewe de? Vallahi ne bileyim işte. 3-5 kuruş alıyor. Fasulye ekiyoruz. Dovazo. He. He. Zewna? Başka bir şey yok. Dewa sima de xeylê milet esto? Var, des çar çê zimistan. Yazın de 40 var yani. Ti zonê ma rind qesey nêkena? Yok. Sera? Öyle dönüyor da. He? Öyle dönüyor da. Ti şey diyor. Hay? Ma se zonê ma qesey nêkena? Ya o işte alışmadık, şey yapmadık. He, yazık. O zaman Aziz xo keno înkar a. Yok vallahi değil ya. Dönüyor abim de diyor, niye konuşmuyorsun? Qesey bike, qesey bike. He. Rind kena, rind qaytê xo be. Sağ olasın, teşekkür ederim. Xatir be to. Sağ ol bre, sen de Allah razı olsun. Wes war be. Kimse burada değil, hepsi gitti. Kazım gitti Hollanda'ya. Aynı Kırmancî qesey ka. Hay, ma bi xêr. Ma çi qesey kero Aynur bacı? Söyle bir şey olmaz. Xalkî ma bi xêr. Wey. Sana koydu. Însan jû selam ceno ya. Ha, tamam, aleyküm selam. Selam ma biceno, qesey meke. He, he. Çitur a, rind a? Durum rind o? Sağ ol. Dewe der a? He ya. He, tera canî sen ek? Sen İstanbul yene? Samsun suka evinde mi? Suka evinde mi? He ya, ya. Dewa sima tenê bi xeylê berz a, ver koy der a. He, he. He ya, ya. Xinzor yeno. He, he. Bu Ejîz, aw kam verdi ra? Aw çinê. Bana verdi ra. Kam verdi? Sağ ol. Masa verdi ra, kim verdi? Ha, na wa mi. He, o. Ez yok ama sa verdi ra. Nerenin suyu? Bizim su, yani awa dewe birîya. Abi, na o kam verdi ra? Valla bilmiyorum abi, haberim yok. Ne yapıyor? Depoyu dolduruyorlar, ondan sonra mı salıyorlar? Ama çina, ha, biriksin ki ha. Xelîsîye, xelîsîye. Şeyde. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Eyvallah, sağ ol, sen ne yapıyorsun? Sağ ol, gözlerim. Hala. Mehmet abi, İyiyim, sağ ol abla, iyiyim. Elmaları toplatıyorum, kadınlar diye çalışıyor. 20 tane kadın dün geldi, 20 de bugün geldi. Ama ben yüzünü sattım. He, iyi yap. Geldim, dedim topla. Ha, suyu salmışlar ha. Okulu görmek istiyorsun. Tam mekteb o. Ha, yukarıda okul. 50'de yapıldı, 1950'de. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Ti xêr ama Hasan ağa. Xêr bi selamet. Nasılsın? Ne diyorsun yeğenim? Zonê ma qesey ke, zonê ma qesey ke. He? Zonê ma qesey ke. Çutir a, rind a? Rind a, Haq razî. Canê tu wes o? Wes o, wes o. Çoluk çocuk, domanê tu, xanima tu? Wala pêro rind a, ti rind a? Cao ke, ca rind o, Allah'a şükür, ez rind o ki xo rê fetî. Haq be şükür. Namê tu yê xêr? Mehmet Özdemir. Ti kotî ra wa? Kistim ra o. Kistim ra wa. Ondan sonra namê xo yo kan Kistim o, namê no yo ki Avcılar Köyü, çok, çok yakın bir köy. Hemen giriyorsun, çıkıyorsun. Ondan sonra rahatız. Benim de üç tane oğlum var. Yurt şeydeler. İstanbul'da, İzmir'de. Ben hanım da buradayız. Evet. Ez bi xanime ra kî îta. Çi kar kena, se kena? Resmerîye keme, bağ, bahçe, sayî. Ondan sonra mal bî, artık daha ne istiyor? Tabii. Kayıpım var, rot. Tabii. Hani kay xo rê estî, cemê sitî herre bi cemê weme. Millet gurîno, 20 ten cenika wa ba okto gurîno. Yevmiye dunu dame, işte, cümle nun don. Rind kena. Çekme, gunek, alaş kalî. Heya. Başka memleket ame ginay te ke gene meramet kî mi ci rê. Ha, zaf, zaf rind kena. Haq razî. Zerrê Haqî wes o, zerrê qulî kî wes o. Nika kî ta na dewa Xinzorîye der mi? Anka ez îta ra zî bonê qonaxê çê visterî ya. Ha, ha, senê bîna o. He, he, xeylê kan a, nê? En az belki 200 serre, 200 sene evvel yapılmış. Allah Allah. He. Qonax gineta yo. Qonaxê çê Heyder Ağay vanê. Qonaxê çê Heyder Ağay. Ozakî qonaxê Xelîl Bey vanê. He, he, wete de. O, ano nê o bîn. He, wete de. He. O dotkî Ziyar Putu vanê, uza Ziyar Aşîn uza. Ziyar esta. Uza estê, do ti vana. Hata uza şima ya, na kamera cena uza. He, he. Bilgi edin yani, o ki gelmişsin. Tabii, tabii. Bu qesey ke, dün nas bikime. Ha. Sen tam adamına rastladın. Ez to ra van kılavuzluk yapayım. E, to ra zan, tamam. Ya tamam, vana Mehmet amca ez so numara sakın. Ulan ne diyeceğiz? İnsanız aynı. Hasan, mi çîyê rê nêvake ya. He? Mi key çîyê rê nêvake. Çutur? Mi çîyê rê qesey nêkerd von ya. Ha, ya ne yani? Şey harekete göre de. Ha. Yeno mi ro beno bar, ez nî ber kotî, kotî ra biyar. Nibera da her çîyê ma esta, Allah'a şükür. Xo rê wem sime fetir. Îta qonaxê Xelîl Bey yo. Qonaxê Xelîl Bey, kes tika tey esto? Sime belkî tarîyê xo serê o ke esto. Serê. Çêver de. Esto, esto. Tarî va îta bî, bî. A kemer Yunus se kerde? Ha, ha. He? Eski yazı o zaten. Eski yazı esto. Ya. Xeylê kan o yek semena. Tabii canım. Ha, o ta hîrê, no çand serre bu. Hoca, 200 serre esta. Kemero pir ra virasto. Serê tay wele bîye. Wele bîye. Kerd çatî. Aha. Hollanda'da onu live. Ya. Ama işte yine o kız. O, ya ku bankî Ziyarê Putî. Şuro ki şiya uza, ra nêmêne ki şêr ha. Ya, öyle derim, ne? Ha, orman o senen o da. He, ya. Dur. Ziyarê Putî vame uza re. Ziyarê, ondan sonra, hani awa, na awa hoca tene oka. Uza nêşkîna nîya be murdeş bisimi. Serdina. Serdina. Bon esto, rindek şona, mangala xo vêsnena, yemegê xo pocena. Aytarok nîya na peya şîya kî, sona Badiro. Badiro. Tenê ra ki şîya, Gedik vana uza rê. He. Tenê ra ki şîya, nam kî Qereco, Qereco kan. A uza ra nîya yena Gomê Suru. Gomê Suru. A uza ra yena Gomê Kul, daha sonra yena Avcılar. Yena Avcılar. Pêro nîya rind. Tabii daha şiya qurbetî tera. Ne, ez 76 de şîne Hollanda. Hîrê asmî mend, tekita amune. He. Reyki şîne Rusya, çar asmî ki uza mendo. Şegurî. Yani ma wersimiz, anlarsın, dalavradan. He. Ondan sonra tekita amune. He, rind kerdo. Domanê ok derê, İzmir derê, Astomol derê, xo gurîne, yenê, sonê. Rind. Cenab-ı Hak Teala cumlu canı zu kosudey ma rê weşîye bido, huzur bido. He ya, amin. Ya, huzur ki bî her çî beno. He ya, amin. Weş beno. Ta gine rijîyo. Ya, uzak bonê kano. Ta Avcılar germ bî, ta tenêna honik o. Ta tenêna honik o. Tam honik o. Ya. Dilav yê sima nîya çalo de. Ma ve xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a xalkê? Rind a. Tara xalkê vaj, najnî vaj. Abla vaj. Abla vaj, wa vaj, wa pîle vaj ne. Wa pîle, çitur a, rind a? Rind a ne, to se kena? Tu wes be, Haq razî bo. Îta kotî na, kamcî dewa? Qerecu, Qerecu. Qerecu. Ha. Ya xêr ver koy de dewa sima, nîyo? Ya. Qerecu. Se kenê ta? Rind o. To se kena, qayt melemen poceyn ma ha. Melemen xizê kena. O çik xundî ya. He? Kam wono xundî, sima di kurd ma wanê? Ême susu, susu. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, rind a? Tu kî xêr ama. Xêr qebul olsun. Ma xo rê menemen pocîm, bên Îstanbul, xişt xo rê weyîn. Xizê kena. Ma se îta kena, zê benê. Keyme susu. Bên uca kî keyme makarna, keyme bulgur, keyme paşla. Allah Allah. Ma se zimistan wanenî yo? Xo rê zimistan weyîn. He, zaf rindek aseno ha. Heya, heya, poke ya, ha. Zona ta dum stüdyo Îstanbul ne, amna yenî ta, zimistan sene Îstanbul. He, he, amna yenî ta, zimistan sene Îstanbul. Xor, he, he. Ma ap kotî yo? Ap çin o, ap çin o, merde. Ap çin o, ya. Ca xo cennet bo. Ya. Zaf rind, zaf. Îta, îta mekteb yo. Mekteb o, îta lojman ê. Nê baxçe sima îta ya. He, he. Hêdrîya sima yena îta? Hêdrîya sima yena, ca sima rindek o. Rind o, rind o. Yena, ama qet dal nêmanê. Xizir. Nê mangê sima nîyê, nê? Ê cîranan. Ê cîranan, cîranan. Sena ma çi qesey kena, na dewe de xeylê, xeylê çê estê, xeylê milet esto? 11 çê esto. 11 çê esto. Ravêr waxtê verên de. Sonê Îstanbul, Îstanbul a usar yenê. Ama waxtê verên de daha xeylê çê bîyê, nîyo? Ha, dewe şîya cêr, dewe îta nîya, dewe evleri. Dewe nika ke to şîya Qerecu vênena. Burası yazlık, orası aşağı Karacan, burası yukarı Karacan. Aşağıda Karacan, burası yayla evleri. Yayla evleri, nîyo? Îta ra cor dewe de çin o, ser koy o. Nîyo? Ser koy. Na het de Terzan esto. Terzan. O zano, qason pilav da. Vay, vay, te zan, vay, te ma. Şindor, te dar ma. Zurru, ma soyme, dewa soyme. Sen jare, nîyo? Çi çi. Mira lazım kamino ya. He. Tabii. Tara cêr selam vajîme. Ya, ya, vajî. Yıldırım Murat. Ha, Yıldırım. Almancı, Alman vano, Yıldırım ma vaj, Almancı. Almancı hîn vano. Rind ka, sima çî vanê zena ma mesele, kilame çî qesey kenê, yanî vanê? Nê, nê, to çi? Çêne besenêkenê, nê? Ma nêzanîme. Qesey kenê, sima ça verende vatêne, verende vatêne, nika daha nîşkînme. Mormekê ma ke merd, endî zerrê ma şî. Doman momanê sima estê? Hîrê ten doman ma estê. Kotî? Îstanbul der. Îstanbul der. Ha, çêneke zewicîya, layik zewicîya, zukekî bekar o, lewê mi der o. Esma çi de zonê ma qesey kena, qesey kena ya kî? Layiko qickek qesey keno ama çêneke ve layikê bîn anamîs kenê, qesey nêkenê. Qesey nêkenê. Ama o bîn pîyê xo de qesey kerdêne, pîrka xo de, kalikê xo de muso. Ama sima çê de qesey nêkerdêne, nîyo? Çê de domanu de ma vey nêkerdêne ama. Çira, çira vey nêkerdêne? Amika mi bîye, vistewrê mi bî, ma bê kirmanckî vey kerdêne devamlı. Ama domanu vey nêkerdêne, nêmusay. O qickek musa, o qickek merexlî yo. He. Hanî her kes de veng keno. Xor bizano, nêzano. Nêzano, veng keno, rind o, rind o. Îşte xor. Zaf. Wes war, Haq rajî bo. Heq rajî bo. Tim qatê xo berê. Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi güle güle. To qewa simite? Qewa xo simon, qewa xo simon. Nerede demek mi kena tever? Nê, nê, to vana xatir bisme. Tamam, bes. Çi qesey kena vaze tera. Ti ma rê jû kilame vaze. Şey diyor. Nêzanê. Eke bêsana to nona. Haq rajî bo, wes war bo. Wes war bo. Çok teşekkür. Mormekê ma ke îtka milet vêrdêne ra, anîya esker bîyêne, kam bîyêne, bibîyêne, vêndêne, ardêne, îta dêne, werdêne, hîn şîyêne. Ha, waxtê werêne milet hîn bî. Hînî milet zerrê weşîye de verêne ma genc bî, genc merd. Ya, çira? Nêwes bî îşte. Nêwes bî. Sağ olasın abla. Na Qerecanê binên de kerd mezelê ma. Mezelê sima cêrê nîyo? He, cêrê, he. Î hîn wast. He. Ya. Tamam, weşî de. Hadi güle güle. Sağ ol. Xalkê ma bi xêr. Kimsin? Ez Dilavra, Dilavra. Çitur a, wes a, rind a? Çitur a, wes a, rind a? Kim? Çitur a, wes a, rind a? Tu nêsnena? Vallahi anlamadım. Zonê ma zana, zonê ma? Zonê ma zanena? Zonê to zanon ama sen kimsin? Ez Dilavra wo. Dilavrasın. He, Dilavra wo. He. Amune dewe fetelûn. He. Namê tu yê xêr çik o? Namê mi Elîf a. Tu na dewe ra wa? He. Serranê xo zanena yek? Kirdaşkî zana? Zanon, zanon, Kirdaşkî zanon, Tirkî de zanon. Kirmanckî zanena, Zazakî zanena. Evet, zanon, zanon. Evet. Sen nasılsın? Yani her şeyi araştırıyorsun. Ya, ya. Ya dişler gevşek, konuşamıyorum. He, canê tu wes bo, doğa nêbeno. He. Sen Otlu köye mi gittin? Ya. Badiran'a. Ya, ya, şu fetelî ama ta. Ama sen de lafdasın. Çê Alî Axay. Ya. Çê Alî Axa Fatose bîye. Ya. Dilav de. Dilav de. Namê çêna xo şey, Sevim. Ya. Sevgi. Ama Viyana'da, onlar Viyana'da oturdular. Haşim vardı. Ya. Çê Alî Axay'la. O Fatos'un damadı hem lacê birayî bî, ya, hem zamayê xo bî. Ama Haşim vefat etti. Sen de sen ra, ne? Ya, ya, evet, burada vefat etti, İstanbul'da. İstanbul'da vefat etti, ya, ya. Tu zewna se kena na dewe dinya? Kes lewê to de esto, teyna ra? Ma teyna ro yani. Teyna ra, ne? Ama çocuklar geliyor, gidiyor. İstanbul'da. Doman yeni son. Yeni son. Bey, işte oğlan geldi, gittiler. Yine geliyor. Rind qatê xo bi. Rind qatê xo bi. Rind qatê xo bi vun. Xatir bi to. Xêr ama. Hadi. Ap ma xêr. Xêr bi selamet, xêr ama. Xêrin qewil olsun. Çitur a, weş a, rind a? Sağ olasın, tu wes be. Ti se kena, rind a? Haq razî bo. Weşîya, domanê to, weşî pêro girinde. Der cîranê sima. Pêro girinde. Pêro rind. Ser, selamê xo estî kerdî. Ma ra bizden tarafta selam söyle. Çond serre der a? Ez 78. 78 serre, maşallah. Evet. Namê na dew çik a, ma kotî mi taxizî kena? Nika Qereco, eski Karacalar yukarıda kaldı. Ya. Şimdi yeni Karacan'a geldik. Hı hı. Burası yukarıdan buraya ama devrildi. Evet. Daha rind, zor daha rind, daha. Tabii oranın havası daha güzel ama tena berz o, değil mi? Daha berz o, Ağustos sezona. Îta yok ki, îta daha germ o. Daha germ o. Ama oranın pikniği bambaşka. Ya. Şelalesi esto, birayê xo rê vajî, ağacı var, eski ağaçlarımız var. Burası güzel yani. Ama neydi? İşte o depremde biz buraya indik. Deprem de ama yaşandı. Ya, depremde. 92 miydi? 90 kaçtaydı? Evet, 92. O zaman biz geldik. Klasik merkeze gelme ya. He, he. Biraz, tabii dilimiz, zonê sima yê ma ra karıştırıyoruz. Ahir ne olsa. Qesey nêkerd, xo vera kerd. Ya yok. Ma Kirdaşkî qesey keme. Ha, Kirdaşkî qesey keme. Evet. Dew zor. Evet. Allah Allah. Tabii Qereco Kirdaşkî qesey keme. Zu Qereco. Na, bu muhitte zu Kirdaşkî Qereco qesey keme. Ha, bu muhitte yani. Tamam. 16 pare köyümüz var burada. Tamam. Ma Kirdaşkî qesey keme. Kirdaşkî qesey keme. Evet. Ama zonê sima kî zanime. Ha, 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 ha. Evet. Na, nêzan zonê. Tu nêzana? Ne, xona muse işte. Allah Allah. Pers bikî bumuse. Bilmiyorsa bumuse. Ha. İşte böyle. Cik cik halk, Ano ma ra pîlo, ondan sonra biz geliriz yani. Ya. Camêrdû ra. Camêrdû ra. Ama ana dewe de, çünkü ano arkadaşım bunu. Ma emsal jübînme ama bu bizden büyük. Zon ma zano? Bu her çî zanme. Ne demek zonê sima, ne demek? Rind qatê xo bi vun. Sima qatê xo bi, çok sağ olasın birayê mi. Xêr ama. Sima ma ser ama. Ap ma bi xêr. Konuş ki bira? Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Rahatsız. Rahatsız. Ya Süleyman abi, Süleyman'ı konuş. Haq razî bo. Ap ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Tu wes be. Ti se kena, rind a? Haq razî bo. Namê tu xêr çik o? Silêman. Silêman, îta na dewe ra wa. Evet. Ti Kirdaşkî qesey kena, zonê ma qesey kena? Kirdaşkî, zonê sima qesey kena. Sima Kirdaşkî qesey kena, he, ma Kirdaşkî qesey kena. Zonê sima qesey kena. Ma ka zonê ma o. Durumê sima çitur ta? Se kenê? Rind e, rind e. Rind e. İstanbul'da ra, dewe de vindenê? İstanbul'da, ben İstanbul'dayım. Yazın, kışın burada, yazın buradayım, kışın oradayım. Evet. Zaf rind. Çi vana? Valla çok selamlar. Bizi görenler, soranlar, herkese selam. Wes war, bira ma bi xêr. Xêr be selamet. Çitur a, rind a? Şükür Allah'a, sen de iyisin. Haq razı olsun. Sağlık yaramaz bir şey yok. Kirmanckî nêzana zaf herhalde. Zanon, zanon. Min hîrêmînî kî zanon. Hîrê zono, zono, bize Tirkî qesey kena. Dara sa vajî de. En çok tabii oraya dönmüştük ya, daha doğrusu. Tu kî İstanbul de vindena? Şükür, evet, şükür. Ma kî İstanbul de. Şükür kena kî İstanbul de, nîyo? Ama na dewe tena rind nîya? O, rind o ama yeter ki gel dur. Pêro sima dewe ca verdî, şî İstanbul. Şî gurbetî. Herkes bırakmış gitmiş, ne yapacaksın? Herkes de bırakmış gitmiş. Aracı bak, bizim köy yukarıdaydı esas. Köyümüz yukarıda. Deprem bölgesinde, deprem dolayısıyla buraya geldik. Buradayız şimdi, Allah'a çok şükür. Rind. Wes war, Haq razî bo. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Herhalde. Ta çîyê virazenê? Ya bu şeydir işte. Ayta bira mi? Eki sonra yeni ser o, ita avda anya bonde. Tamam, oncu. Ama kıla. Abi, bak, isim de var orada, ismi de çek. He, tamam. Tamam, uzak oncu. Karacalar köyü. Öyle oturma yeri. Bu da o sakız yani. İşte uçtu. Hadi ma bi xêr. Xêr bi selamet bira. Çitur a, rind a? Rind a, to isbe. Namê to xêr çik o? Namê mi Selviye, o amına. Selviye. Selviye. Tu na dewe ra wa? Evet, evet, evet. Bira, wa ez bînim. Na dewe ra ez. Dewe de çitur o? Sa se kenê dewe de? İşte dasmî, dasmî mi. Ondan sonra soyunma astımı. İşte zimistan astımı, zaf zêde çoluk çocukla oturuyoruz. Ondan sonra işte, sonra yazın yine buraya geliriz. Öyle geçer. Öyle geçer. Öyle geçer. Öyle gün. Sen nasıl gezersin oradan burada? İşte biz de öyle. İşte göçebe. Kısın, göçebe. He. Baza başını başını. Kısın oradayız, yazın buradayız. Öyle işte çoluk çocuk bazı geliyor, bazı geliyor. Hüseyin Hoca'ya selam söyle. Bir de Osman. Tamam. Hüseyin Hoca. He. Hüseyin Hoca. Tanımıyorum ama. Nasıl ki, oraya bazı çıkalım. He. Çıkosuyla. Çıkosuyla, tamam. Sen Nur Ali bana. Tamam, tamam. Tamam, şimdi bu. Onu iyi tanıyorum. He. Ferdi Dilar. Ha, Dilar. Rind, rind, qatê xo vun. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Bira ma bi xêr. Murat Kara. Ben pek şey yapamıyorum, beceremiyorum. Becer, namê to xêr çik o, Murat. Murat, Murat. Kotî ra, ti kî tera wa? Ya, buradayım da gidiyorum. Gidiyorsun İstanbul'a. Haftaya, haftaya. Haftaya kısmet olursa. Sen ama buraya te. Kirmanckî nêzana? Ya zanon, senik zanon ha. De qesey nêkena. Sen şey mi ya, Güçlü mü ya? Ne, ne, ez name Hesen o, Radyo Zaza var. Ha, la gidiyor. Evet. Bir tane sanatçı vardı da o Güçlülerde. Ne, ne. Bizim sanatçımız var, ne döre fitili. İyi yapmışsın. He, şimdi sana bonus ne kadar, şu cavur ne, cavur onu işte bırak. İşte o insanların oturma yeri. Güzel bir yer. Güzel. Evet. He, kışın orada şey içeride otururlar herhalde, değil mi? Kışın orada banyo, tuvaletleri var, bayan erkek. He, çok güzel. He. Ne bonus bir taraf. Uğur, bak gel, çekim var, gel. Canlı ha. Bonce bira, dewa ma bonce. Ya, dewa sima onde. Ti von rind qatê xo berê. Xatir bi sima, hata reyna. Güle güle bira. Ha, wes war be. Yolun açık olsun. Haq razî bero. Öyle mi? Ez Dilav ra wo. Sima ke hona îta nêviraştbi. Sima na jarê vetbî ta, ez amo îta mi resm ont. Sima jarê ardî. O devamlı şeyde çıkıyor ya. Ez şu vejîyo na tera resm ont, resm tay ont. Ya, ya, ya. Rahmetli ap Şükür tabi, laz apê mi bî tabi, ma gêre ma pîya mayme. Tabi, tabi, ben o zaman. Hani be. Gel, gel, gel. Ya, sima nîya şêrê, sima dima yun. Tamam. Ta zurun derime. Ya, ama şey yapıyor. Şey yapıyor, YouTube'a. He. Tabii ki dergahlarımızı, ocaklarımızı. Aleykümselam. Mehmet değil mi? Mehmet değil mi? Kira Mehmet ya, daha kira Mehmet bir yalnız şey, Çağlayan. Değil mi amcan, Çağlayan'da oturuyordu? Heya, heya. He, he. Dilavra şu. Dilavra ya. Şimdi zerre. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Biraz xêr ame. Sağ olasın, Allah razı olsun. Sekenî çiftînî rind ê. Ma îta kotî, sekin ama tenê ma nas kerdene derê. Ay, ta zurun o, derge Şêx Tedî yo. Derge Şêx Tedî yo. Ma bi xêr. Sima ame, xêr ame. Xêr bi selamet. Kaynor simanê ma hînî ame. O arabo kesk diyor sama. Çenîyet ra kamît ka dilek wazenî. Dildeki dileganê sima, gönüldeki muradanê sima o bozatı Xizir bidoro. Cedê mi dewrê Cemal bidoro. O arabo kes kuçka hingêm kot rê ki sonê sima de qilawuz voro. Sima ame, xêr ame, paynor simanê ma hînî ma. Buyurun, şimdi zerrê derge. Şimdi zerrê, he, şimdi zerrê. Abi xêr xalkê. Xêr be selamet. Kajun. Lan, hani daha açık o. Kewra. Îtka kuçka hingêm ya. He. Valla han taş. Kuçka hingêm vatêne. Heya, heya, ez zon. Heya. Nîkî uştîne jargî gina. Uştîne jargî. Heya, na zîyo rê sit axmis kenê, zîyo rê gözyaşı axmis kenê, qurban qana axmis kenê. Heya. Heya, îtka gina hîrtên evlîya ma estê. Arabo kesk. Arabo kesk, dewrê zaman, jû kî sirçî boy esta îtka de. He. Nî sade rozê Xizir de vecînî. O rozê Xizir de yenê cem camat girêdayme mesela. Vezême, cem ke xelesna, cem ra tîpa kî evlîya xo vezême, xizmeta deye kême, şime awa de şîfa nîyetî ra qomeyê xo ra dağıtmış kême. Ya. Ondan sonra loqmanê xo kême vila. Ondan sonra sonê çanê xo, goşt qurban birnenê, jaro vezême îşte. No kî kalikê mi Şêx Tedî yo, suro ke berdo Sinop cezaevî. Berdo Sinop cezaevî. Key berdo? Tarih? Ya işte 1936'da vefat etmiş bak kendisi. Ama Sinop'a gittiği tarihi bilmiyorum. He. İşte orada getiriyorlar, Sinop cezaevine atıyorlar. Orada bir tane hasta kızı iyileştiriyor. Anadan doğma mesela hem sakat hem de dilsiz 15 yaşındaki kızı iyileştiriyor. Ondan sonra beraat ediyorlar. Sakallıydı. Bunun sakalını kesiyorlar o zaman cezaevine getirdiği zaman. Şikayet ediyorlar, iftiralar atıyorlar, şey ediyorlar işte. Hani mesela zindana atıyorlar. Ne bileyim işte bir sürü şey ediyorlar. Ora tîpa yeno, uza ra yeno ta? Ora tîpa yeno îtka. Yeno îtka. Tabi ser ses asmaneno mireno. Ya. Ora tîpa domanê xo ta? Domanê xo Seyîd Turabî. Seyîd Turabî. En pîlê xo Seyîd Turabî. Turabî. Ondan sonra Sasmaîlo rahmetî yo. Ondan sonra Bakilo rahmetî yo. Ondan sonra Heqberdî. Heqberdî. Ondan sonra Dedo rahmetî. Dedo rahmetî belki sima kî dîyo yanî. He. Yetişti, he, Kero Dedî ya. Ondan sonra işte torunanê xo, Baba Musa bî, Baba Zeynel bî, Baba Alî bî, Muxtar bî, pîyê mi bî. Kara Nesîmî. Kara Nesîmî. He, nas kon, yena mi vîr. O yeno tu vîr ama tu pîyê mi nêdîyo, pîyê mi rew merd. He. He. Pîyê mi, ondan sonra apê mi, nika kî ma îşte xizmeta îtka keyme. Nika xora tu jû menda. Jû ez îtka nika xizmeta dergah ez vînen. Tu vînen. O dergah xizmet. He, he. Tabi o îtka, îşte o Heqî rahmetîya xo rê şî. Ya. Ez amon qaytê dergah kerdî. Ya, îşte nika xizmeta îtka ez vînen. Ya. O arabo kesk dewro sama kuçka hingêm kam ke yeno îtka ra bos yeno dolu sono. He. O arabo kesk kuçka hingêm dewrê Cemal, Îmam Hüseyinê Deştê Kerbelay, erenler, evliyalar, ceddimiz dewrê Cemal. Keşf-i kerametleri onların üzerine de hazır ve nazır olsun. Sima ke dua xo kerê ta zonê ma ra dua kerê? Zonê ma ra kî dua keyme, tirkî ra kî keyme. Mesela te zanê ma tirkî nêzanê. He. Te zanê ma kî tirkî zanê. Ama wexto verêndî kî yanî zonê ma ra. Tabi zonê ma ra kî dua, ma verêndî ku zonê ma ra dua kerdêne. Ya verêndî zonê xo ra ma dua kerdêne. Ya. Vêna Heq dêne. Ya. Amêne arabo kesk vetêne verê dî. Tamam de cem girêdano, nê? Tabi, her serre girêdayme. Her serre girêdayme. Ez ka şu dew fetîrî, tabi na ti namuzetik bi zor şu. Ti Badran. Badran, vake ma îşte mo zurun, her wext simo. O ki, Serê zûn, he. Xizir Orucu de yenî tabii. He. Tabii, mesela Xizir Orucu de kivra na pandemi ra rave 2019, 2018, 2019, 2020. Hîn ke qerebelix bî ki, tabii na pandemi bî, parma yayın ki nîkerd. Kivra. Tabii, îtka pîr odası bî, ma sokmis kerde fîşte ra dergah ser. Zaf rind kerde. Ya, fîşte ra dergah ser. Kewraya xo ra ke vajî, mesela, îtka ma ju roze de tam 23 tên qurban birnay. Roza cem. Ya. Yani, talibo rusnay, canlarımız gönderdi mesela, senin abin de lokma gönderdi. Yani, senin büyüğün mü, küçüğün mü bilmiyorum. He, sen mi büyüksün, o mu büyük biliyor musun? Ben büyüğüm. Sen büyüksün. Cenab-ı Hak o Bozat'ta Hızır, Hazreti Hüseyin'i destê Kerbela, kim ki buraya lokma sunmuşsa, o ara bu kes diyor, samal kutka hingim, qede qalxanı ver zavzeçi dino bu. Kotî ra ke sono îno de qilawuz voro, loqme dino, ulu divan de yazılmış voro. Mesela par ma îtka, xizmet îtka kerde, tenê tadilat bî, ma jî kampanya başlamış kerdî. Kulnî kî Haq rajî boro, Haq loqme dino qebul kero. Mesela ma ra perus da ma binê îtkayî laminat kerd. Ya, komple sokmis kerd. Na pîr odası sokmis kerdî fîşte ra îtkayî ser. Ondan sonra boya badana îtkayî kerdî. Nî ışıklandırma sistemi viraşt. Ya, zaf. Verende tarî bî, jû na lande bî. Cam kê girs. Ondan sonra o tever ra qurban ma ve serê xo açıq bî. Vorêne bîyên hît milet, ma serê qurban yerî viraşt kerd kapanî. İşte Cenab-ı Hak o Bozat'ta Hızır, Hazreti Hüseyin'i destê Kerbela, erenler, evliyalar, ceddimiz Devri Cemal herkesin lokmasını kabul etsin. Amin. Dildeki dileklerini, gönüldeki muratlarını da o Bozat'ta Hızır versin. Sen de bugün gelmişsin buraya, o arabo kesk Devri Cemal kutka hingim, çi niyet ra ke ama îtka ra şifa xo bijêrî şêrê tu kî. Haq rajî bo. Ya, ya, bosa ma dolu şêrî. Ya. Ya. Pir şêrî. Ya, bosa ma dolu şêrî. Ya, dolu şêrî. Pir şêrî ya. Pir şêrî. Pir şêrî ya. Tenê kirmanckî, tirkî kêm tî wexta. Ez en bir kirmanckî yanlış kendim o. Bizim o. Ma bî kul kirmanckî tir wet bira. Ya. Daha sonra. Kewran. He. Bu kirmanckî zaf o ken. Ma çiqa rind o ke bak zonê xo vîra nêkeno. Yo, yo. Damananê xo mesela o kan. Kîra o zimistan mi zuzakî ra Îstanbul a zana. He. Ya vat ke pîro ez îtka hîrê roj se girî. Hı hı. Mi kî vat bira destê vera tu çi yeno? Ya vat ke ez rindek resim çizmiş ken vat. Hı. Ma mi vat boya qelema tu esta, vat esta. O zaman bî şîm zerrî mi vat. Hı hı. Ma ard dest ra, derece na dundila Xizir ya. Hı hı. Dundila Xizir ya, qe boya, yağlı boya ra viraşta. Ya. Ondan sonra no Pîrîn Karaci Bektaşi Veli, Hazreti Ali'nin mesela Heyber Kalesi'ne, evet, sonra Heyber Kalesi ya. Evet. O çizmiş ke. Heyber Kalesi'ni mi çizdin? Çok önemli bir şeydir ha. Bak budur. Bu Heyber Kalesi. Ondan sonra bu da şey mesela Erenler Dergahı'na hu. Onu çizdi. He. İşte xora Heq ke nasip kerd, na heftenî, heftena yeno îtka, kalikê mi ki mesela Dersim de, Xozat de, îtka sono werte bir, ya, çuya xo dano bir, zimistan bir keno ki hot bizano xo ra, uska fotoğrafê dî ayme îtka virazeno. Çizmiş keno. Ya. Ya. Zaf rind o. Çizmiş kena î? Kira î îtka nî bak nî cem na kosî. Ha. Bunu, bu şeydi, branda. Ha, branda. He, bunu bu köşeye alırım. Bu tam pir postunun arkasına da onu çizerim. İyi, güzel, daha güzel. He, pir postunun arkasına. Böyle yan çizersen ters durur diye. Yok, tam karşıda gelen canlarımız da mesela açık açık biliyor yani. He. Tabii, Kewra Allah'ın direkt bir yansığı. He. Yani burada biz Çay sen, çay. Xalk ma bi xêr. Xêr bi silamet. Çitur a, wes a, rind a? Ya, rind o, çora. Sima se kenê? Ti wes bi, Kewra, jî rind a, Haq rajî bo. Namê tu xêr çik o? Rind o, iyi. Namê tu xêr? Fena değil, iyidir. He. Ya. Neyse, neyse. Neyse, namê tu çik o? Namê mi? Sabriye. Sabriye, tu no zurun na wa, nîyo? Sabriye Demir. He, Sabriye Demir. Tu îta zurun na wa? Ma sena na tare. Mi va ke kirmanckî tene ma nêqesey bikera, ma tu nêsena herhalde. Çêna Sey Usivî ya, a çêna, yani bunun babasıyla benim dedem öz amca çocukları. Hı hı. Hem kî viştirîya min a. Hem kî viştirîya tu ya. Ya. Ama bak, ama ne, tabii ki sermaye de. Evet, sermaye ne kamera, mesela. Hep bana, hep de. Ma ke tene ma ra qesey bikerê. Ada zurun ama. Ada zurun ama bütüna. Tenê verano ra qesey ki. Hayır, verano. Heta çand çend çê bî. Qesey verano zaf ê. Ma tenê qesey ki. Nêzanme. Mesele kanî zaf ê. Zaf ê, ma rê jû qesey bike. Ya. He. Na bad bî rind. He. Na bad bî rind. Na bad bî rind. Heya. Ya. Wextê verên çetinî zaf bî, hînî yo? Na bad bî rind. Guna ma de bî rind. Guna sima de. Ya. He. Sağ ol. Heq razî. Wes war, Heq razî bo. Teke araba ki. He. Teke araba ki kuca. Şey ya, xirabîye dîr be. Kalki, ne, Özbire. Xirabîye dîr bero. Ya, torna İmam Şîn ya. Şêx Dede apo xo yo. Ya. Yani apê pîyê xo yo. Apê pîyê xo yo. Apê pîyê xo yo, ya. Na kî çêna Sey Uşî ya, torna İmam Şîn ya. Torna İmam Şîn ya. Evet. Sesimi alıyor ha, ben konuşturuyorum, benim sesimi alıyor. Evet. Doğru var. Tamam, ma bi xêr. Ma bi xêr. Hey. Ma bi xêr. Ha, xêr ve selamet. Çutir a, wes a, rind a? Sağ olasın, teşekkür. Namê tu xêr çik o? Aziz o. Aziz o. He. Ma kotî na, namê na dewe çik o? Bura Xincorî ya. Xincorî ya. He. Tirkî de se vanê? Nigayê Nalukaya kî. Nalukaya ya. Dewe de se kena, durumê sima çutir yo? İyi, sağ olasın. Hem mal naxir esto? Mal mul çin. Çin o? Ma çi wena, çi simena? Vallahi satın hepsini. Ha, pêro rot. He. Vay. Vallahi. Ma çi wena, çi simena dewe de? Vallahi ne bileyim işte. 3-5 kuruş alıyor ya. Fasulye ekiyoruz. Dovazo. He. He. Zewna? Başka bir şey yok. Dewa sima de xeylê milet esto? Var, 14 çê zimistan. Yazın da 40 var yani. Ti zonê ma rind qesey nêkena? Yok. Sera? Öyle dönüyor da. He? Öyle dönüyor da. Şey diyor. Hay. Ma ça zonê ma qesey nêkena? Ya o işte alışmadık, şey yapmadık. He, şey. O zaman Aziz xo keno înkara. Yok vallahi değil ya. Dönüyor abim de diyor. Niye konuşuyorsun? Qesey bike, qesey bike. Rind kena, rind qaytê xo be. Sağ olasın, teşekkür ederim. Xatirê to. Sağ ol bre, sen de Allah razı olsun. Wes war be. Kimse burada değil, hepsi gitti. Kazım gitti Hollanda. Aynı Kırmanckî qesey ka. Xalk ma bi xêr. Ma çi qesey kero Aynur bacı? Söyle abi, bir şey olmaz. Xalk ma bi xêr. Wey. Sana koydu. Însan jû selam ceno ya. Ha, tamam, aleyküm selam. Selam ma biceno, qesey meke. He, he. Çutir a, rind a? Durum tu rind o? Sağ ol. Dewe der a? He ya. Tera canî sen ek? Sen İstanbul yene? Samsun suka vindemî. Suka vindemî, no? He ya, ya. Dewa sima tenê bi xeylê berz a, ver koy der a. He, he. He ya, ya. Xincorî yo, no? He, he. Bu Ejîz, aw kam ver der a? Aw çin ê. Ma na ver der a. Kam ver? Çawa? Ma sa ver der a, kê ver der a? Ha, na wa mi. He, xo. Ez yok ama sa ver der a. Nerenin suyu? Bizim su, yani awa dewe birîya. Abi, na o kam ver der a? Ne yapıyor? Depoyu dolduruyorlar, ondan sonra mı salıyorlar? Ama çina, ha, biriksin ki, ha. Xelîsîye, xelîsîye. Şeyde. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Eyvallah, sağ ol, sen ne yapıyorsun? Sağ ol, gözlerim. Hala. Hüseyin Mehmet abi, İyiyim, sağ ol abla, iyiyim. Elmaları toplatıyorum, kadınlar diye çalışıyor. Bir iki tane kadın dün geldi, biri de bugün geldi. Ama ben yüzünü sattım. He, iyi yaptın. Ver, ben dedim topla. Ha, suyu salmışlar ha. Okulu görmek istiyorsun. Ta mekteb o? Ha, yukarıda okul. 50'de yapıldı, 1950'de. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Ti xêr ama Hasan ağa. Xêr bi selamet. Nasılsın, ne diyorsun yeğenim? Zonê ma qesey ke, zonê ma qesey ke. He? Zonê ma qesey ke. Çutir a, rind a? Rind a, Haq razî. Canê tu wes o? Wes o, wes o. Çoluk çocuk, domanê tu, xanima tu? Wele pêro rind a, ti rind a? Ca rind o, Allah'a şükür, ez rind o kî xo rê fetî. Haq be şükür. Namê tu yê xêr? Mehmet Özdemir. Ti kotî ra wa? Kistim ra o. Kistim ra wa. Ondan sonra namê xo yo kan Kistim o, namê no yo ki Avcılar Köyü, çok çok yakın bir köy. Hemen giriyorsun, çıkıyorsun. Ondan sonra rahatız. Benim de üç tane oğlum var. Yurt şeydeler. İstanbul'da, İzmir'de. Ben hanım da buradayız. Evet. Ez bi xanime ra kî îta. Çi kar kena, se kena? Resmeriye keme, bağ, bahçe, sayî. Ondan sonra mal bî artık daha nêstîme. Tabii. Kaypî ma rot. Tabii. Hani kay xo rê estî, ceme sitî herreme ceme weme. Millet gurîno, 20 ten cenika wa ba okto gurîno. Yömiye dunu dame, işte cünlü nun don. Rind kena. Çekme, guna ke alaş kalê. Heya. Başka memleket ame ginay te ke gene meramet kimi cire. Ha, zaf, zaf rind kena. Haq razı olsun. Zerrê Haqî wes o, zerrê qulê ki wes o. Nika ki ta na dewa Xinzorîye der mi? Anka ez îta ra zî bonê qonaxê çê visterî ya. Ha, ha, senê bîna o. He, he, xeylê kan o, nê? En az belki 200 sene, 200 sene evvel yapılmış. Allah Allah. He. Konak Netayo. Qonaxê çê Heyder Ağay vanê. Qonaxê çê Heyder Ağay. Uzakî qonaxê Xelîl Bey vanê. He, he, wete de. O, ano ne o bin? He, wete de. He. O dotkî Ziyar Putu vanê, uza Ziyar Aşîn uza. Ziyar esta. Uza este, do ti vana. Hata uza şima ya, na kamera cena uza. He, he. Bilgi edin yani, o ki gelmişsin. Tabii, tabii. Bu qesey ke, bin nas bikirme. Ha. Sen tam adamına rastladın. Ez to ra van kılavuzluk yapayım. To ra zan, tamam. Ya tamam, vana Mehmet amca ez so numara sakın. Ulan ne diyeceğiz? İnsanız aynı. Hatta mi çîyê nêvake ya. He? Mi çîyê nêvake. Çutur? Mi çîyê qesey nêkerd von ya. Ha, ya ne yani? Şey harekete göredir. Ha. Yeno mi ro beno bar, ez nî ber kotî, kotî ra biyar. Nêbena ta her çîyê ma esta, Allah'a şükür. Xo rê wem sime fetir. Ta qonaxê Xelîl Bey yo. Qonaxê Xelîl Bey, kes tika tey esto? Sime belkî tarîyê xo serê o esto. Serê. Çêver. Esto, esto. Tarî va îta bî, bî. A kemer yunus se kerd? Ha, ha. He? Eski yazı o zaten. Eski yazı eski. Ya. Xeylê kan o yek semena. Tabii canım. Ha, o 73, no çand serre bu. Hoca, 200 serre esta. Kemer pir ra virasto. Serê tay wele bîye. Wele bîye. Ama kerd çatî. Aha. Hollanda'da onu live. Ya. Ama işte yine o kız. O, ya bu bankî Ziyarê Putî. Şuro ki şiya uza, ra nêmêne ki şêr ha. Ya, öyle derim, ne? Ah, orman o senen o da. He, ya. Bunu. Ziyarê Putî vame uza re. Ziyarê, ondan sonra, hani awa, na awa hoca tene oka. Uza nêşkîna hani ya be, murdeş bisimi. Serdina. Serdina. Bon esto, rindek şona, mangala xo vêsnena, yemegê xo pocena. Aytaro ki nîya na peya şîya kî, sona Badiro. Badiro. Tenere ki şîya, Gedik vana uza rê. He. Tenere ki şîya, nam kî Qereco, Qereco kan. A uza ra nîya yena Gome Suru. Gome Suru. A uza ra yena Gome Kul, daha sonra yena Avcılar. Yena Avcılar. Pêro na rind. Tabii daha şiya, qurbetî tera. Ne, ez 76 de şîne Hollanda. Hîrê ser, hîrê asmî mend, tekita amune. He. Reyki şîne Rusya, çar asmî ki uza mendo. Şiya gurîye. Tenê ma wersimiz, anlarsın, dalavradan. He. Ondan sonra tekita amune. He, rind kerdo. Domanê ok derê, İzmir derê, Astomol derê, xo rê gurîne, yenê, sonê. Rind. Cenab-ı Hak Teala cumlu canı zu kosudey ma rê weşîye bido, huzur bido. He ya, amîn. Ya, huzur ki bî her çî beno. He ya, amîn. Weş tena. Ta ki nîya rijîyo. Ya, zaf bonê kan. Ta Avcılar germ bî, ta tenêna honik o. Ta tenêna honik o, ya. Dilav yesman ya çalo da. Gamını sansa. Ta sansa var. Îta hînî yo. Zaf herhalde newe virajîyo hana. Cemal Akdemir. İşte. Heta ki ya. Horo roniştayê çardaxe de. Ma bi xêr. Xêr be selamet. Tu xêr ama. Xêr, xêr olsun. Çitur? Wezarın da. Haq razı olsun. Zamanını birena. Valla xo rê nîya gindir bemîseme. Kotî ra yena? Valla Dilav ra yena. Dilav ra. Ma ki Sanse de roniştîme. Sanse. Dewa Sanse vanê dewa. Namê tu xêr çik o? Uşên o. Uşên o. Uşên çê Kemku vanê. Uşên çê Kemku. Çê Kemku. Çi zaf çi rind va. Nika waxtê verên de, yanî milet jû ki pers kerdêne, vatê tu lazê kam a, tornê kam a, vatêne nuzun. Ha. Çê vatê, name vatê, name vatê, çê Kemku ra o. Çê Kemku ra o. Se kena, durum tu? Na, sadar nîme, İstanbul de nîseme ro. Wisa rîyê mi îta. Yena honik îta. He, îta ca ama rind o. Çi kar kena de îta, ta çi kena, ne xo? Yo, emeklî yo. Emeklî ya. Emeklî. Rind kena, hol îta, ta araşina, ca ma rind îta. Ca ma zaf rind o. He. Dewa ma zaf rind a. Zonê ma qesey kenê çê de? Kirmanckî qesey kenê, zonê ma Kirmanckî yo. He, çê de qesey kenê? Pêro qesey kenê. Doman moman qesey kenê? Pêro qesey kenê. Dewa ma pêro qesey kenê. Zaf rind. Bono dir nek vajî zanî? Bono zaf, ya, bono ma zaf rind nek. He. Bu Qerezura o. Qerezura mi ta bon viraşte. Zeynel namê xo. He, he. Wete de pêro bon nek viraşte. Çê Hurikî ra o. Çê Hurikî. Çê Hurikî vanê. Çê Hurikî vanê. Eke o kez anlamış kenê. Ma bu Hurik diyorlar. He. Rind. Peki çê Damlî ra o Haşim. Peki, ha. Ma nas kerdene. Tamam. Rind qatê xo bo. Xatir wazir. Sağ ol. Güle güle. Ma bi xêr. Bu anlamıyor Kürtçe. Ha. Bazı Kirdaşkî nazan. Qaytê xo seme. Ya Türkçe biliyor, Türkçe. He. Bu Türkçe konuşuyor. Hadi ma bi xêr. Xêr be selamet, ben ne konuşayım ki? Çitur a, rind a, durumu de zaf çî pers nêkonî. He, sorma, rind be. Namê to xêr? Muazzez. Tu çê kam ra vanê, çê sima ra? Çêneka Turabî yo. Çêneka Turabî, laqabê sima hîn vanê? He, Çêneka Turabî. Çê Muxtar, çê Muxtar. Çê Muxtar. Çê Muxtar. He, çêneka çê Muxtar. Torna çê Muxtar yo. Ha. Bira mi kî Almanya der ê. Ha, pêro zan. Bira mi bînî kî Swîsre der ê, îşte dungurê ma û dilav de. Çêneka ma uza, çêneka bira mi dîn der a. Ha, ha, selam. Tera ci pê selam resmi. Selam, soranlara selam, ne diyeyim? Bes, bes, ma ne diyeyim ki de? Çetin pers nêkerd. Bilmiyor. Hak ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, rind a? Rind o. Namê to xêr? Namê ci xêr, Gülizar. Gülizar a. Evet. Laqaba sima çik a? Ez jî Çetin Kaya işte. Çetin Kaya. Ez jî çê Turabî ra. Çê Turabî ra wa. He, kardeşim. Çond serre der a? Ez bira, müşterî xo Turabî de bîne. He. He. Rahmetli oldu. Rahmetli bi. Tu dewe nisena ro? Ek İstanbul'da ra? He, İstanbul'da Bayrampaşa'da oturuyor. He, hoca, amna yena îta, hoca peyser sona, ne? Îta mi bon viraştî, 2 sene îta nişton ro, 2 sene. Sağ ol. He. He. Ez bi çêneke ra teyna rîm îşte. Tamam, bes, xorta ne, dewa sima rindek a? He. Sansî rindek a. Sansî rindek a, aw est. Ma rindek a ke amayme. Aw fazla, aw fazla çin a. He, zona çetinîya sima çin a îta? He. Rind a, zaf rind. Rind a, ma rind a. Rind qatê xo bi. Sansaya seviyor. He, seviyor. Hak razı olsun. Tamam, zaf rind a. He. Zaf rind a. Hak razı olsun. Hadi sağ ol, çok teşekkür ederim. Ap ma bi xêr. Aleyküm selam. Dur, bir arot îta. Ben şimdi çoğu şeye dilim dönmez benim. Cevap vermek için. Tirkî çin o. Tirkî werte meke. Kirmancî çin o. Çak besekê qesey ke, ma bi xêr. Xêr be selamet. Çitur a, rind a? Hamdolsun, rind bena. Namê to xêr? Haşim. Haşim, tu çê kam ra wa? Çê Damlî ra wa ez. Çê Damlî ra wa. Hînî laqabê sima gênî no? Damlî. Tu dewe nisena ro ya kî? Ve İstanbul'da. Tu kî İstanbul'da. Ha, amna yena dewe. Zimistan İstanbul'da, aman îtka. Xeylê çê estê îta Sanse de? 19 çê filan est. Ma waxt verên daha zaf bîyo yanî. 80 benî. 80 çê. 80 çê. 80. Nika bir sene tabii, millet pek tever şi xerîbîye der o. Yeni yeni çoğalıyoruz yine. He, rind, rind, înşallah onca peyser yenê. Ê bon kan na xora tasin, ta bon newî viraşta, ha? Hepsi yeni zaten yapıldı. He. Pêro. Sen ma rê çi qesey kena? Serva na dewe ma rê çi qesey kena, çi zona? Zona. Na dewe ser. He. Ma rê çi qesey kena vun, ta çî vana? Ma se vaj, dewa ma rind a. Xeber mede zona, se yok. Xeber bize yakışmaz o, sen tuz. Rind, rind. Sayın bana. Sürüklüyorsun o tarafa bakıyorum. Yok, yok. Tamam, rind qatê xo vun. De, da. Xatirê sima vun, ama dewa sima. Sanse. He, Sanse ra. Selam olsun. Hak. Sağ ol. Hak razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Abi xeyr. Selamet. Xeyr ama. Xeyrin qebul olsun. Çitur a, rind a? Namê tu xeyr? Namê mi Uşen o. Uşen o? Ya, ya. Îta kotî yo? Îta Tivnik yo. Tivnik e? Ya, ya. He, he. Pêro sarê ma îta estê? Ney, ney. Nê? Nu mormek Laz o. O Laz o? Trabzon ra ama. Xizir kena. Xizir bu kay. Sa se kenê îta? Çi se. Namê xo Şenol o, Şenol. Çi se îta esto? Îta de Laz zaf ya. Raşt a. Laz esto, Kirmanc esto, Kur esto. Kur esto, pêro têorte ra. Yanî têorte ra wa. Hep yardım kero. Durumê sima se kenê, îta se kenê? Ha, durumê ma rind o ya. Rind o? Rind o, rind o. Xeylê milet esto na dewe de? Esto. Xeylê mordem esto. Çi kar kena? Hêga ramemî, malcîdîn kemî. Ha, mal esto? Ya, esto. Awa sima ke wa bol yena zara. Awa ma esto, emser awa ma çin a. Çin a? Nê, nê. Her ser awa ma zaf bîya. Emser awa ma çin o. Awa çin o. Rind. Şêvana zewna? Diyecek bir şeyimiz yok. Haqa zor ma qisik. Tirkî werte meke. Ez zonê xo zanon, zanon, rind nêzanon. Rind nêzana. Rind nêzanon. Wertê Lazî de mendîme, mendîme, bîme lojo Lazî şîme ya. Ap ma bi xêr. Lan ben sana hoş geldin dedim da. Se kena, rind a? Misafirdir, ihtiyar, dışarıdan gelmiş. Dışarıdan gelmiş, röportaj yapıyor. Ha. Ti zonê ma nêzana? Abi yani Kirmanca nêzano ya. Kirmanca nêzana? Nêzano. Ti îta se kena? Ala bê îta. Ha, bê îta. Ha şime zere. Nê, ez nê zere. Ha şime zere. Tu Laz az nê, tu Laz o. Ha kena. Ha. Ala bide, ala bide, ka dala bari. De sare. Kune ka ya. Ha, ten dut, ten dut. Se kena? Namê tu xêr çik o? Wes e, wes e, rind e. He, wes e, rind e. He. Alo. He. Kata sono ya? Yo, xo fetelîn. Ey? Xo ra mi fetelîn, hadi was ma fetelîn. He. Ya. Kimin nesesin? Ma kesê mi ta çin o. Yok. He, kesê mi ta çin o. Orayı alıyorsun he. He. Kamerayı. Kamerayı aldım. Al bakalım. Tamam. Hasan Türkçe, amca. Türkçe hızlıca konuşuyorum. Zaten amacım bu. He. He, Türkçe konuştum ama anlamı kalmıyor. Apê ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Sağ olasın, tu weş bi. Namê tu yê xêr çik o? Dursun o. Dursun o, tu na dewe ra wa? Ya. Ya, na, îta namê na dewe çik o? Ortaköy. Ortaköy. Zonê ma de se vanê? He? Zonê ma de. Domanê mi? Zonê ma de Tivnik a, namê na dewe Tivnik a, nêyo? He, Tivnik a. Eski isim Tivnik a. Eski isim Tivnik a. He. Tu na dewe nisena ro? Ya. He. İstanbul de kena îta? Ama sonra Ankara. Sen tu Ankara, ha. Evet, Ankara. Hêdîrîya tu yena dewe de? He? Hêdîrîya tu yena dewe de? Her zaman yon dewe. Her zaman yena dewe. Evet. Zaf rind. Çî vana? He? Çî qisey kena ma rê? Sağ ol. Ti kotî ra, ti kam a? Ez Dilav ra wo. He? Dilav ra. Dilav ra? He. Ha. Bana amına dewa sima fetelîn. Güzel. Bura çênek arıyor ha. Çênek ar. Çênek arıyor. Çênek fetelîna. To ra se vano? Sağ ol, sağ ol. Meymanê kam a ti? Meymanê kes nîyo, kes mi meyman nêkeno. Arabê tu yo. Heya, mi kena meyman. Sağ olasın. He? Buyur, bişime, çayım bisimo. Haq razî bo, wes û war bi, lewnê tu dest ra. Vatena tu bes a. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen de sağ ol. Ma bi xêr. Axa, uza ra axa, xêr bi selamet, xêr ama. Ya, herkes qesey bikero. Sima yê kamî, kotî ra ma, çika, çi bo ki ma qesey bikime. Tamam. Yanî, ez qesey bikime ma. Ez Erzingan ra wo, Dilav ra wo. Ha, Dilav ra wo. Ya, amûnî dewonîya xo rê meraq kon, her bifetelî, sarê ma de qesey biker vun. Onca xo rê însun. Ha, tamam. Ta şu cor vak Laz esto, mi vak belkî yera nêkeno. Mormek Laz veca. Îta Lazî estê, Tirkî estê, têorte ra dewe. Ha, tek çênê ke Laz estê, Laz estê. He? Jüyo şapkalı Kirmancê ma bi uza. Heya. Bira sima xêr amê. Xêr bi selam. Na qapte qesey bikerîm bîyo. Namê tu yê xêr çik o? Hemed o. Hemed, tu na dewe ra wa? Na dewe ra ya. He, layikê na dewe. Layikê na dewe. Hanî İstanbul de ya ki vindena ya ki na dewe der a? Ya. Îtka dewe de vindo. Dewe de vindo. Heya. Durumê sima çitur, dewe de xeylê çê estê? Dewe de zaf çê estê. Dewa ma hewtaya de 170 xane bî. Ya. Enka 10 xane mendê. 10 xane mendê. Ya, pêro şî, her ju carê şîyo. Yanî çocuk ver kono wertê malî, Pisikneno, nika ke jû zerre, te Avrupa, te şî Almanya, te şî şu, te şî, her jû zerre şî. He, zaf rind. He. Bono kan pêra xo ya rijîyo zaten, nîyo? Bonî, tayîne newe viraştê. Tabii, tabii, mala zorun daha kana. Yani hiç tane tepîya millet vejîya. Millet ke vejîya bon pêro rijay. Yani men ama nika onca tepîya yeni virazenê, millet bono xo, bono xo virazenê. Mesela ka hêga bî. Ka verende ra hêga bî, ka cirit kay kerdin, astor cirit kay kerdin. Tabii, tabii, astor cirit kay, hawtaya de şeştî ka cirit kay kerdin. Öten kaç ka bon viraştî. Bon viraştî. Ya. Zaf rind kerd. Yani tu çi raportajını, çi Var ne zor ma qesey kun, Tirkî ne, ne, yani çi esto ma, ne, ma, ne, qet ay çi, ma ki ora de ma xo ya bike yani, qesey. Ya rahat qesey bike, rahat qesey bike. Yani, yo, ma rahat mi, ma rahat mi yani. Zor ma ki qesey ke, yani, san çetin nêno, zor nêno. Zor ma da. Nêmendo, nêmendo, pîyê nêmendo. Gonya kon pîyê xo ra nêmendo. Raşt. Nêmendo, kalık, kalır da ma qesey ke, mi ki işte pîyê ma, serar ma qesey ke, ma, na Kirmanc qesey bî, Tirkî qesey kenê ma. Unca, unca ta na gencê nika ta ew kenê. Ya, ya. Ama nêverdan pîyo. Peki, nêmendo. Pîyo, yani, pîyo Tirk. Tu ta pî kalkan xo ra pers kerd, yani kotî ra mi na dewe? Yê ma nika na dew dew Ermenîyan a. Yani dew xo ra pêro Ermenî yani. Na dew dew Ermenîyan a, Ermenî ki vejîya, ora tebe Kirmanc amay kotî. 930 de Laz amay. Laz amay, 930. Karadeniz, pêro kira, Karadeniz ra kerdî. Sima senî kesî zî? Ez Loluz. Loluz, na dew pêro Loluz ê? Nê, nê, nê. Hona est? Bak, est, est, zaf, zaf. Kudu est, Kuresu est. Kuresu est. Xido est, yani, ewka, têwerte der. Têwerte der. Pêro têwerte der ya. Haq razî, wes war bun. Rind qadê xo, meterse, doğanı be. Nê, nê, meterse. Or yaranî ko, yaranî. Meterse, meterse, nêterse, çîyê çin o. Nê, meterse. Arê pîyê tu se vate, vate sima fîlmê Munzenî? Ben Almanya danê kaykerdene pêro qazanmış kenê. Pîyê dî vatêne, ez ku vatê. Vatê qeşêne ke coka ra vano xo memuzne za. Hemo. Ka o bira tu beno var ya, keno film. Ben cikero canim çiyo rind o pêro qazanmış. Yani çiyo rind o, o çiyo rind o. O çiyo rind o, o çiyo rind o. Ticaretlik çin. Namê mi Hesen o. Hesen o. Ma ve xêr. He? Tu kotî ra wa? Ez Dilav ra wo. Dilav ra. Xormeçik ra wo. Xormeçik a? He, ez Xormeçik. Ama xêr ama. Xêr bi selamet. Çimanê ma ser ama. Wes û war bo. Haq razî bo. Dewa ma beğenmiş bîya. Xona newe amo dewa sima ya tenê fetelîn. Ca xo ca rindek o. Xona newe ama bira. He, xona newe. Dewa ma zaf şêrin a. He, dewa sima rindek a. Tu kotî vindena, tu kam a, tu nas bikeme? Ez İstanbul de vindon. He. Yazan yaza yon dewe. Yena dewe. He, yon dewe. Namê tu xêr çik bî? Namê mi Lütfü Doğan. Lütfü Doğan. Evet. He. Zaf rind, bîn sa. Memnun oldum. Serra tu çand a? Serra mi 70. 70, maşallah, rind a. Hona serra, hona çip a. Hona çip a. Hona mokem o. Mokem a. Dereza. Yazdan yaza nîyo. Yazdan yaz. Amnan, amnan be amnan. He. Yaz nîyo. Tane beno, xo de, xo de fam kerd. Haq razî bo, tera çî vana? Keşke selam rusnena ya. Selam niye ki pêro qurbet de onlara selam olsun. He, zikri zî lawike pane dima. Lawike nozun işte. Lawike ki bizaten. A lawike ki bizaten var ya, mi derin de vaten ya xora. Cigerim. Wes û war be. Sağ olasın. Buyur şime zere bira. Haq razî bo, wes û war be. Tu wes û war be, sağ olasın. Tu ma nas kerdene de, tu kam a? Ez Na çena apê min a. Na Tîvnîg o. Na Loluz a. Veyva Xizir Mara o. Bu da eşim. Ka o şapkalı kesi. Şapkalı. Qeşek a ro, tu kırdaşkî ya. Ez İstanbul de vindon. Kitelî köyünde. Amnan yenê dewe, zimsa seno İstanbul. Ama ziyarete ma estê, mezelê ma estê, qom yelê ma estê, ama mi ziyaret keme. Zaf rind keme, zaf rind keme. Yeno ya, mezelan kalkan hol wayir vejîne. Aynen, aynen. Jiyarê ma estê, diyarê ma estê, sen ziyaret keme. Ya. Wes û war be. Wes, wes, sima ki wes war be. Sima ki ame sar çimanê ma ser ame. Ma bi xêr bira. Ti nas bikeme. Merhaba, iyi akşamlar. Tu zon ma nêzana? Vallahi çeviri yapamıyorum. Fazla konuşamam. Şak beseke, şak beseke. Ayrıntılı konuşamam, kusura bakma. Zamane dewa. Zaman, alo fırne derg daha wes. Ya tira qeşey meker, ya yemin o, yemin o. Ya yemin o, ti yemin o. Ez mecbur xo rê wayir berî ha. Yani yemin o ki Tirkî pêro berdo, toa nêverdo ha. Qay tu lete ki Tirkî qeşey, lete Kirmanckî qeşey ke, daha kira sa. Güzel nas kena veyva ma. Yani yemin ha, bacana vaz. Yok ben şey, tamam, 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 tamam. Najnî hewza sulu najnî. Çeke najnî bu, hay. Ma bi xêr. Xêr bi selamet, tu Pelgizar nas kena? Pelgizar kam a? Çena Axay. Çena Axay, Axa kam o? O Dilav der o, Dilav de nişeno. Allah Allah. Axa, Axa Met vana? Ya. Axamet. Ya, lacê xo jü öğretmen do Almanya de, jü Binali nawa, no İstanbul de ro, o kî nika ame be Edila. Hala hala Pelgizare. Layikî Pelgizare çi wike? Çi Dursun na? Çi Dursun koy? Ya. Heh, hîn vazî. Hîn beno. Ya. Tu va ke ez Dilavra o. Ez Dilavra, ya. Tu mi qafan ke mi cena ama. Tu kam a, tu xo ma rê nas kerdêne. Ha? Tu nas bikeme. Ha? Ez kî îşte wayîrê na çêyî yo. Namê tu yê xêr çik o? Günger a. Günger a. Tu kî tena dewe der a, nîyo? Ya. Ez xona 3 serrî yo amo yerleşmiş îtay bî. He, yanî amnan sonu İstanbul? He. Nîyo? Usar. He, senê usar yenî ta. Usar yemî ta Mayıs'e. He, zimistan senê? Zimistan 10. ayın 15'inde gideriz. Vor zaf vorna te yek? Nozon xeberam, çina vorna. Zimistan qe nêvîne de, nîyo? Ya. Wextê verêndî îta bîya tu, dewe de bîya? Tabi o, îra rave zaf vardêne. Îra rave zaf vardêne. Îra rave var zaf bîye, zaf bîye. Ama nika xonde vare çin a. He. Tu nîya gazetecî ya, tu nika ya, ya. Ya, ta nêben, meterse, ta nêben. Nîra ta nêben, meterse. He? He, he. Sen köşe yazıyorsun ya. Yok, köşe yazmıyorum. Ben köşeyi döndüm. He. Köşeyi de, ha, xo yeranî kon, tu yeranî kon. Nê, nê. He, he. Yani, rind. Haq razî bo. Ha? Çi qesey kena? Çi qesey kena? Ma xo nuzur, çi qesey kena, qesey ki. Çi? Ma ez da to qesey nêkon, mi va Pelgizar pers kera. Baxçe tu kî esto? Ya, baxçe mi kî esto. Anî çê min o. Qay mi hawo bestil virasto. Bestil virazena? Ya. Haq kena, tu çêna bese kena, nîyo? Ya, ya. He, se kenî, xo rê virazena kî rosena? Nê, nê, xo rê domanan xo rê. He, bestil çinay ra virazena? Sawra, hergu ra, emser herik çinî. He. Sawra virazta. Ha, ha. Ha, zar. Ya. Rind, Haq razî bo. İşte, hîn vira. Wes û war be. O, işte ya. Tu nika Almanya de nişena ro ya sen? Ya, ya. Az bir görüntü yapayım mı tera? Sıkma kaç para? Dilavra arkadaş bir misafir gelmiş, yemeğe çekmiş. Doğru, Dilavra mordemê ma de estê, doğru. Vallahi estê la, dur bir tanışak bakalım. Ala ki kam ra o, çik o, çik o. Sen esto, Mehmet esto, Qemer esto, zof ê. Se kena var. Ala bir bira, bir. Zeynep esto, Sakine. Bira, ti xêr ama. Xêr mi qebul olsun, ma bi xêr. Xêr be selamet, xêr ama bira. Ne yapıyorsunuz, nasılsın? Rind, Haq razî olsun. Rind e. Ma teşekkür, nasıl, hatır rind mi? Dilavra çi kam ra o, çik o, çik o. Ez çi Zeynel law. Çi Zeynel a ne? Sima nas bikin, sima kam ê? Ma kî xalka mi, tînike ra xalka mi Dilav de bîye. Xalka to? He, xalka mi Xormeçik ê, ma mi Xormeçik a. Namê lazê xo Qemer o. Namê Uşen o, Qemer o. Mehmed o, Hesen o. Hesen, î pêr mordemê ma, çi domanê xalka min ê. Hesen teyna ro. Î pêr mordemê ma, uza mordemê ma mi zaf ê. Ama tabî nika kam merdo, kam merdo, xalka mi merde. Tabî, xeber. Xalk rew merd. Nika jî Hesen uza, o biraz rahatsız. He. O uzar herhalde xona. He, uzar, uzar. Uzar Hesen, Hesen. Qemer İstanbul de, Uşen. Tu dîne ra nêjdî ya? Nêjdî yo, nêjdî yo. Ha, yanî von belkî yanî mordemê xo yê. Sima kî na dew namê tu yê xêr çik o, rêna mi xo. Namê mi Xas a. Xas a. Namê mormekî mi Mehmet Alî yo. Mehmet Alî yo. He. Sima na dewe ra? He, ma na dewe, ma İstanbul a yemî ta yazlık. Sima kî jê dîn pê yazlık yenî ta dewe. Ha, yazlık qurban, yazlık. Sima ta, sima bono xo viraştê. He, he, bono ma, oda ma estê. Yanî qanû xêr o yanî. No, nik mordemê ma o, nik îqrarê ma o. Hem îqrarê mi hem cüzaz bî pîl. Awo jû rayberê min o. Dewe de xeylê milet esto? Ha, xeylo, xeylê. Yenê tîyare na tenê movet kenê, jûbîn zon ma qesey kenê. Yena ka korona esta, bile jûbîna tersenê. Korona var. Hala mala ma de korona esta. Kuru da esta. Bira, bira, bira. Uya qanû. Yok, qurban, yok. Ya Ali, ben canımı sıkma. Öyle bir şey olsa ben yanaşmam sana. Ma xo ra est, bira, ma vîyarena. Biliyorum, yaranîye kena, belki adam çıktı. Ben biliyorum sen yaran, qurban olayım. Neyse, teşekkür ederiz gene. Ay, rayber de, rayber de. Teşekkür ederiz. Peki. Tamam. Kalk, kalk. Yo, nam mormekî. Rayberê min ey, ma xirab o. Tövbe, tövbe, tövbe. Ne var? Rayber lewnen desta. Hey, çiralı doncu. Helal. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Bırak. Sen de Allah razı olsun. Efendim abi. Nasıl? Hasan abi. Birazdan geliyorum abi, o cemevi. Bira, ma bi xêr. Xêr be selamet bira. Sima nas bikeme? Namê mi Ali Doğan o. Ali Doğan. He, ez Almanya ra yo, cemevi başkanî. Başkanê cemevî. He, başkanê cemevî yo. İşte ne sarê dewe ra pîya ma virast. Avrupa de işte cîrananê ma yardım kerd, pêrune pîya. Ano cemevi işte pêrune pîya ma virast yani. Zaf rindek viraşto. Ha, sağ olasın. Hata nika mi cawnene nêdîyo, ama zaf. Mîmarîyê xo zaf rindek o. Ya. Tabii, millet yeno serê koy de cawnene ke dî, tabii tenê ewk kenê. Yani böyle güzel şey yapılmış diye rindek virasto ma. He, zaf rindek viraşto, he. Rind, şîme zere? Buyur, buyur, buyur. Ne? Ont. Nî kemer ma pêro Bayburt ra. Bayburt ra. Yê kemerê Bayburt ya. Nî dest ra virajî nî kemer? Pêro dest ra. Dest ra virajî. Tabii, pêro emegî dest ra. Mesela na sütune pêro dest ra. Allah Allah. Yani ju kemera na, kemera. Makina ra ewk na, makina ra vecîna. Tabii makina nîno birnena, hani ewk. Hoş geldin. Xêr ama, xêr olsun. Çitur a, rind a? Sağ olasın. Nu ki hacî ma o. Hacî yo? Sen nasılsın? Wes, iyisin. Haq razî bo. Yani hacî bîn nanîyo, hacî ma o. Hacî ma. Hacî ma. Ma nêzon, ma qesey bike, tu fam kot. Ano genîyê ma o. Genîyê ma o. Ha. Henî pîyê mi da virastene, namê dî ma, na pira, na arsa kî pîyê min a. Ha. Ha, î da. Ha, arsa kî, ha. Ali, çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Allah razı olsun. Bitti mi çocuklar? O işi yapmayacaksın. Niye? Olur mu Allah çocuğu? Ya ben unuttum abi. O, burada şey edecektim. Sonra geldim eve, senin dedim. Hemen bir süre şeye sokuyor. Olsun, olsun. Nî pêro dest ra. Ya dest ra danê piro nînî virazenê, tamam mı? 10 santim yenî. Ya. Vernena xo 10 santim ya. Rindek. Buyur. Bira kotî ra, çiko, bira Çawsek ra. Çawsek ra. Dilav ra. Dilav ra, pardon, Dilav ra. Dilav ra. Buyur. Buyur. Îta yemekhane mi? Îta yemekhane. Hacı Ali çöl zaten, merhaba, yeriz. Îta mutfağı mı? Îta mutfağı. Îta çay ocağı ya ma. Îta çay güzel. Îta çay yok işte. Çay ocağı. Aç. Erkek kahvesi, bura bayan kahvesi. Bayan, erkek. Bir burası da ibadet yeri. Bu kütüphane ma o. Hona kitab tê çin zaf, tamam? Ne, zaf çin ama işte gegane yeni bir zimistan xo rê sarê dewe beno. Waneno usaran. Ha, çê yek dewe de. Ya. Îta cemevî mo. Îta cemevî mo. Ha, çi ew kena se pers ke cewabê tu bide. Ya. Ena tenê na boncime. Sima na cemevî o ke viraşt, yanî pîya sarê dewe ra pîya viraşt, nîyo? Sarê dewe, îyê ke Avrupa de. Ya. Ha, îyê ke Avrupa de. Ama têlewe? Ha, ma, ez kî Avrupa, xora uza o, Mannheim'de ez cemevinin kurucusuyum. Uzun zaman sekreterliğini yaptım. 10 sene kadar. Ha, oradan tabii, 2013'te geldik, işte burayı başladık. Köyden Türkçe konuşayım, daha çabuk şey olur. Ben de tabii Zazaca daha güzel olur da. Şimdi buraya işte, şöyle, 2012'de annemin cenazesini getirdik buraya. Bizim ev şu yukarıda, toz toprağın içinde yemek verince bu çok ağır geldi bize. Gittim köyde işte Avrupa'daki, yani Mannheim'daki köylerimiz hepsini topladık. Tüm Avrupa'da geldik işte böyle herkes, o zamanın parası 1000'er euro köylülerimiz. Bir de bir gece yaptık. 50 bin lira da öyle getirdik. 150 bin liraya bize mal oldu burası. O geceye ben de katılmıştım. Öyle mi? Sen nerede kalıyorsun? Ben Stuttgart tarafında. Öyle mi? Ha. Ha, ben de işte başkanıyım yani. Ha, uzun zamandır işte bu işte zaten 32 senedir Alevilikle uğraşan, Avrupa'da Alevilikle uğraşan birisiyim ben. İşte geldik buraya, şimdi 8 ay buradayız. 8 ay. 8 ay buradayız. Burada işte komşularla, bizim köyün güzel tarafı komşuluğumuz çok iyi. Evet. Çok iyi bir diyalog var komşularımızın. Buradaki köyde yaşayanlar da bir noksanlık olsa onlar işçiliğini yani onlar yapıyorlar. Yani manevi onlar yapıyor. Diğer Avrupa'dakiler de maddi yardımını yapıyorlar. Mesela bu sene de mezarların etrafını çevirdik. Sağ olsun Avrupa. Burada yine elinde kararınca onlar da bir şey yardım ediyorlar sağ olsun. Yani hep beraber yapıyoruz. Hep beraber, hep beraber. Ha, yani benimle bir ilgisi yok. Köylüyle beraber yapıyoruz. Yani bu kişiyle bir ilgisi yok. Bu öğretici olduğu için ben de yap. 40 tane şey olacağına bir bahçe olsun işte bu. Evet. Yönetici olduğu için. Peki, persa mi sima ra na, îta cemevi no rind o. Rind o. Zaf çî rind o. Rind o. Ama sima ke îta dua kerde, sima ke îta cem gire da, Tirkî ya kî zonê ma Kirmanckî Zazakî de? Tirkî, Tirkî. Tirkî. Çira? Baba o ke ama Kirmanckî nêzano. Ema bava zona ma ra zanê nêbîya. Ama kotî ra vînena yanî? Çinê vana, çinê yanî, çinê. Estek îtka çinê yanî. Peki meftî ke day we se kenê? Înca Tirkî, Quran Tirkî, Tirkî, Tirkî. Tirkî, zonê ma çinê. Zonê ma çinê, çünkü çinê, milet çinê. Bava çinê vanê ya kî. Ya bava çinê veyahut xoca o ke nîya Kirmanckî vazo o çinê yanî. O çinê. Problem zaten. Ha, öyle bir şey. Şu şekilde dewa ma karışık ya. Mecbur Lazuk yenê yanî. Yenê cenaze, cenaze namazı. Ya. Onun için. Köyü ayakkabıya çıkarmalar içeri. Şimdi dewa ma de Lazuk estê, tamam mı? Tu ki nika pêro yenê, cenaze ke bî î kî yenê, nike. Tu ki nika Kirmanckî, Zazaca yanî. Cem ke, cenaze ke dewe mormek nêzano, değil mi? Çutir ke î ke Arapça wanenê ma nêzaneme. Ma rê zor yeno. Dûnek nika vano ma amayme cenaza nînû, anlamış nêkeme, nî sa vanê, ma ra xever danê. Ha, ma kî Tirkî. Tabii. Yanî xoce ma kî estê. Babayî kî. Tewr tewr ra çi, î Tirkî kî estê, sarê ma kî estê. Tabii. Hata nika qe problem nêvejîno. Yok, yok, problem çin. Komşuluğumuz çok iyi. Mi nika sada bin tayne qesey kerd, ju va ke Laz o, zonê ma de musu. Zanenê, î zanenê, î zanenê. Namê xo çik bî? Ma nêzon, zor kek bî qesey kerd. Şişman. Ma ra de qesey kerd. Kokim bî, qat bî zonê ma qesey kerd, va ke Laz o. Ha, Laz o, doğru, doğru. Î kî musê. Yo, ma be geranîye keno. Yo, yo, musê, musê. Ya, 1932'den beri buradalar. 1932'de. Çutir amê îta yanî, tamam. Ya, Trabzon'da 1932'de şöyle Ermeni köyü olduğu için Türkçe anlatayım, daha şey olsun. Tamam. Ermeni köyü olduğu için burası 1932'ler, 30'larda geliyorlar tabii, Karadeniz dağ olduğu için o günkü insanlar geliyor buralar, Ermeni köylerini tespit ediyor. O adamın kendisi de bizim köyde yaşadı. Sadık Efendi diye bir adam. O da bu köyde yaşadığı için gidiyor tabii Ermeni köylerini tespit ediyor. Tespit edince İnönü o zaman başbakan. Gidiyor İnönü'ye diyor ki işte falan, Tercan'ın falan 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 köy, burası o zaman Tercan'a bağlıydı. Falan köyleri diyor Ermeni köyü boştur diyor. O zaman ne ediyor? Getirip buraya yerleştiriyor. 1932'de başlıyor. 1938'e kadar halen geliyorlar. Yani o 6 sene içinde bayağı gelip yerleşiyorlar buraya. Evet. Aşağı 70 hane geliyor yani. 70 aile gelip buraya yerleşiyor yani. Ama yani şu ana kadar, hele şu anda hiçbir sorunumuz yok yani. Sorun, hiçbir sorun yok. Yani cenaze olunca onlar da gelirler, yemek yerler beraber yani. Cenaze erkanlarını beraber yapıyoruz yani. Evet. Biz onlarla komşuyuz. Sen mesela nasıl, sen de Avrupa'da yaşıyorsun yani. Bir Alman komşunun mesela cenaze şey olunca sen de gidiyorsun. Aynı, tabii, tabii, değişen bir şey yok yani. Tabii, tabii. Ya insanlık yani, insanlık her şeyin üstünde olan bir olgudur. Evet. İnsan olmak en güzel bir şeydir. Evet. Diğer ırk Xêr mordemî, ana, ya. Ap ma bi xêr. Xêr bi selamet keko. Çitur a, wes a, rind a? Rind o, sağ ol sen, ap. Namê to xêr? Alî Kaya. Alî Kaya, na dewe ra nîyo? Ya, na dewe ra tabii. Karataş vanê, Karataş. Karataş, Karataş. Zonê ma de kî vanê? Kara, tabii. Bir tas şey, zonê ma qesey ken, dîletin mordem eşte, yabancı. Senê kes a? Ez Rutuz o. Rutuz o? Ha. Hana dewe têwerte ra nîyo? Her ca ra te ame herhalde. Tabii têwerte ra. Tek têwerte ra. Her millet esto. Dewe de çi kar kena, se kena îta? Îta, îta, nîsono, vurzono. Vurzo kena, ma îta nîsono. Ama xo nêqat kena, nê, şeke. Ha, nêqat ko. Dewe rind a ma. Dewe rind a. Ama îta bon mir çin o ha, bu çira ne, bu koy pêro tal e. Bon, ya, ta, Almancî ya. Nî bon Almancî? Ya, Almancî rijîyo da. He. Îta do ez mendo, Rutu ra. Keçî ro. Allah Allah. Pêro şî. Elî oza bîyo da ez amune. He, kotî ya? Ne, şu Fransa, Almanya, fetelîyo. Fetelîya ama. He. He, zaf rind. Zeno, ma rê çi qesey kena? To çi kar kena, keko ya? Ya karê mi ca verdê, karê mi hol fetelîyayîş, ez hol ko burun fetelîn, ko fetelîn. Ma se kerdî, qey hezar da buna dewas mi nas nêkerdê, nika amo ma jüvîn nas kerd. Ma rind a da. Qet kerdî ki ta sarê ma esto, nizanitena hata nika. Ama ne işte te qesey kerd. Ta na dewe de zaf bîno sa. Xeylî na sar tever gênê ta, nê? Malan nina ta. Ha, ha, malan, malan kerdî neler vezerî ya. He. Wertê sima yine de problem çin o, nê? Problem çin o ama esto, ara sıra dersen o esto ya. Nê? Tabii esto. Ay, basirê ma basirê no. Yine hani, dewa rê ken, dewa ma yine ken, gayri sal nêkenê, nêçin zî. He. Dewa ma perê cêrê millet ra, qan kerê arê ta işte yine kerê pirê taw. He. Ortalık kerê xirab. He. Wes war bi, rind qatê xo bi. Rind o işte, xo rê uğraş war. Vun, koytir na dewe çika, te na dewe nas kerdene, te xo nas kerdene de, zonê ma qesey bike, bes zeno, ta çi nêwazen. Karıştırırım Türkçeyi de Zazacayı. Ma ve xêr apo. Xêr ve selamet. Çitur a, wes a, rind a? Ti wes be. Îta kotî na, kamcî dewa? Naza Karatas o. Karatas, he? Çayırlı, Karatas. Dewa Çayırlı ya? Ya. He. Namê to xêr çik o? Uşen o. Uşen o. Apo Uşen, na dewe çand serre der a? Ta çi zanena? Efendim? Na dewe. Ha. Yanî çand serre esta? Çand serre bena? Vallahi ez 80 serre xo der ne. Tarihine baktığınız zaman en azından 600-700 senelik, 600, 700 serre esta. Peki kotî ra amê îta? Îta kotî ra amê îta se, yanî devşirme. He. Herkes ju ca ra amo. Ju ca ra amo. Dêrsim ra amê, Tercan ra amê, işte Çayırlı ra amê. Amê îta, zamanda îta yê begu bî. Rotê, ortak guretî îta. Paylaşmış bî. Zonê ma qesey bena dewe, nê? Tena sar ma esta, Kirmanc, Zaza. Tabii, tabii, pêro sarê ma Kirmanc. Tabii nika na deqa de şewaxlîk estê. He, eken ta. Ana dewa sima ne ki bîye tewra? Îta de kaleka ma de şewaxlî nişenê ro. Yaylacı. He. Naza hênîyê ma o. Naza kî îşte pî kalikê ma ra mendê nê yixîx estê. Pêro rijîyê. Pêro rijîyê. Kata şîyêne milet pêro? Tera şî, şî qurbetî. Domananê xo rê mendê. He. Cayêk nêşî. Cayêk nêşî. Nak jara, hene o? Jara na. Ha, senê jara? No cêr. Topa vanê cêr. Topa vanê. Topa vanê. He. Rind. Wes û war bi, rind qaytê xo bi. Çok, ti wes be. Heq keder to nêdero. Ha, wes û war bi, Heq razî bo. Heq to ra razî bo.